Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in al-kiram. Amma ba'du, faqala ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Pujoe dan syukur sama-sama kita persembahkan kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, bak malam nyang mulia raya nyoe, dengan idin Allah, dengan kuasa Allah, geutanyoe bandum ka na disinoe dalam majlis dakwah nyang diselenggarakan oleh Majelis Ileumèe, nyang meunan. Jadi, acara nyoe gagasan teungku-teungku, ibu-ibu, umi-umi, bapak-bapak yang bergabung dalam Majelis Taklim Al-Munawarah. Alhamdulillah. Peue nyang ka teujadi malam nyoe, nyoe beureukat keureuja sama nyang jroh nyang gèt that-that. Tameudoa, tauseuha sabe-sabe, nyoe keuh beumunoe sabe geutanyoe di lam donya, meusaboh beusatu dalam keubeunaran dan keubajikan. Sebab hanya kebenaranlah yang bisa menjamin bahagia manusia singoh di nanggroe akhirat. Sebab meunyoe tapeugah bahagia donya, mandum ureueng klaim droe bahagia walaupun han seumayang mantong. Nyoe beda-beda peunafsiran meunyoe untuk donya, tapi akhirat nyoe hana soe meudawa lé, asai ka dalam neuraka nyan hana bahagia. Pane mungken bahagia lam neuraka. Nyan meunan patokan. Meunyoe lam donya banyak sekali penafsiran-penafsiran, baik oleh ilmuwan, para ilmuwan, bahkan ureueng hana ileumèe na jih tafsir banyak. Jadi, ulôn isi bak meutuah nyang berbahagia, teurimong gaséh that, rayeuk that keubahagiaan ulôn tuan malam nyoe. Lôn kalon droeneuh masyarakat, tokoh, gurèe, aneuk-aneuk muda, aneuk mudi mandum ka meusapat disinoe. Seumoga juga singoh akan meusapat lom, insya Allah, nanggroe akhirat dalam syurga Allah Subhanahu wa Taala. Salam masalam untuk Nabi yang mulia, kekasih Allah. Nabi yang menyebabkan lahirnya makhluk-makhluk yang laén ateueh rhueng donya. Hana laén makhluk nyang paleng mulia, nyan keuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selain daripada nyan, nyoe tingkat mulia-mulia mandum, tapi nyoe mulia leubeh keu Rasulullah. Meunan umi nyang berbahagia. Cuba neubayangkan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe kon meuseubab ngon Nabi, meusapeue hana tem peugah lé Allah. Sehingga tanyoe nyang sayang keu Nabi sama dengan sayang keu Allah. Taat keu Nabi sama dengan taat keu Allah. Demikian juga maksiat keu Nabi sama dengan maksiat keu Allah. Jadi, meunyoe kon na keutamaan Nabi, peue sabab meuhubong meunan, nyan meunan. Ini karena kemuliaan Rasulullah lah. Maka geupeugah lé Nabi, "Man ata'ani faqad ata'allah, wa man asani faqad asallah." Soe nyang taat keu lôn, itu artinya dia telah mentaati Allah. "Wa man asani faqad asallah." Nyang maksiat keu lôn, ka maksiat keu Allah. Maka hadirin berbahagia, watèe neudeungoe ayat Quran nyang baca lé gurèe, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul," nyan mutlak. Jadi, ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia, yang dimuliakan Allah, kepada keluarga Nabi, sahabat, alim ulama, baik yang mutaqaddimin wal mutaakhirin, talakèe doa sabe bak Allah, kiranya mereka selalu ditambahkan rahmat dan salam Allah Subhanahu wa Taala kepada mereka. Kemudian gurée-gurée ulôn tuan alim ulama nyang na di gampông Lancang Barat dan sekitarnya yang mulia. Gurée-gurée ulôn tuan para pimpinan dayah. Gurée majelis taklim banmandum nyang na di Lancang Barat dan sekitarnya. Pimpinan gampông, Bapak Geuchik, Teungku Imum, tokoh masyarakat, sekretaris gampông, tuha peuet, tuha lapan, para pemuda dan pemudi, banmandum nyang ka hadir yang mulia. Kemudian anggota majelis taklim, ibu-ibu, umi-umi, kakak-kakak, aneuk-aneuk, aneuk-aneuk dara, aneuk-aneuk muda, banmandum, bapak-bapak mandum yang bergabung dalam majelis taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Terima kasih kepada Teungku Hasanuddin tanyoe nyang sabe-sabe geuhubungi lôn tuan untuk geuyue jak keunoe. Kebetulan beliau ka sajan, ka meusapat-sapat kamoe di sigi uroe nyoe. Alhamdulillah. Begitu cinta beliau kepada kampung halaman. Dari Sigli sengaja geuwoe, ya, peungan droeneuh. Mudah-mudahan Allah membalas kepada beliau dan keluarganya. Bapak dan Ibu yang berbahagia, yuk geulom tapidato siat. Oh, neuduek beuteunang, beuaman. Insya Allah, pidato tanyoe teuk beuna faedah bermanfaat. Peue karôk ujeuen nyan? Karôk ujeuen? Ha, geulom. Geulom berarti jatuh ya. Neuduek beuaman, bèk rhot ujeuen. Meunyoe ka mubalek ka ateueh peuntas nyan, tanyoe hana lé tugaih, tugaih deungoe teuka. Ha, idroen tugaih deungoe teuka, bah lôn peugah bebe jeuet. Idroen meunyoe peureulèe peugah, teungoh beungoh peugah kali bak ngon nyang hana jak. Untuk malam nyoe siat, nyoe neudeungoe peue nyang lôn sampaikan, mudah-mudahan beuna faedah keu geutanyoe. Teumpat di mana geuajarkan ileumèe agama, teumpat nyan geubri rahmat lé Allah. Pat-pat mantong na majelis ileumèe, nyoe meurupakan contoh tamsil daripada keubon syeuruga nyang teumpat beredar ilmu. Maka mulia that ureueng jak beuet. Beurangkat dari rumoh sampai woe keumbali dalam lindungan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe mantong nilai ringan, mana? Sebab utama sekalilah ilmu. Coba neubayangkan akan rusak laén-laén banmandum meunyoe hana ileumèe. Banmandum rusak. Apakah salat, puasa, zakat, haji dan sebagainya dalam rangka hablum minallah juga hablum minannas, meunyoe kon ngon ileumèe rusak mandum. Mandum meureulèe. Maka ilmu punya peranan penting sekali, meunyoe kheun awai-awai nyoe punya peranan yang cukup strategis dalam kehidupan masyarakat. Penting that ileumèe, ureueng syik yang berbahagia. Sehingga ureueng nyang peureulèe, nyang cit peugah lé ureueng, "Ilôn nyang peureulèe beubahagia, Teungku." Meungon ileumèe cit, nyang meunan. Peue teuma peureulèe droen? Beubahagia, ilôn peureulèe beubahagia juga dengan ilmu. Nyan Nabi peugah keu ulôn tuan. Maka, meunyoe meunan, bahagia yang dimaksudkan itu apa sebenarnya? Peue teuma bahagia? Watèe neulakèe bak Allah sabe-sabe, "Ya Allah, neubri keu lôn bahagia." Apa makna bahagia itu? Dalam ayat yang sering tanyoe baca, sering tanyoe deungoe di mana-mana, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Ya Allah, neubri keupada kamoe bahagia di dunia. Apa makna bahagia dunia? Bahagia dunia itu adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Nyang makna bahagia sinan nyang peutunyok. Hasanah fid dunya, peutunyok Allah. Jadi bukan materi, bukan benda, kon beulanja, bukan péng. Jadi kon moto, kon pangkat, jabatan, kemewahan dan sebagainya, bukan. Tetapi yang maksud bahagia sinan adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Taala. Maka nyoe nyang tagadée bak Allah uroe malam, ureueng syik bang tuah nyang berbahagia nyang ka di malam nyoe keunoe, meureumpok petunjuk Allah. Kalau tidak, kita sesat. Meunyoe ka sesat, tamong neuraka, jelas. Nyang kheun ureueng sesat udeb lam donya, ureueng nyang akhé udeb, singoh di akhirat geubangkét jeuet keu asoe neuraka, nyan kheun ureueng sesat. Maka tanyoe ahli berbahagia tidak bisa main-main. Mesti beuna kesungguhan, kesengajaan. Mesti tajak beuet meunan cit, kon meunyoe na watée lôn jak, tak boleh. Pakon meunyoe keupeue laén ahli berbahagia tanyoe meunyoe hana kon meunan. Tapi meunyoe keubeuet kadang-kadang na ureueng jaweueb, "Peue tajak beuet nyoe ka na majlis taklim tanyoe, enti malam atawa uroe, malam pulan, uroe puléh." Tapi na hamba Allah nyang jaweueb, "Ai, kukalon lé meunyoe na watée peugah." Nyan salah. Meuseu na pernah neujaweueb meunan, nyan istighfar, salah. Han jeuet jaweueb meunan. Lôn usahakan beujeuet lôn jak. Beumeuteumé jak. Karena watée tageujok lé Allah, tageubi lé Allah keu geutanyoe ureuëng chik meutuah. Singkat that watée, oh hana geubi lé singoh meunyeusal. Maka lôn tuan malam nyoe lôn doa secara pribadi malam nyoe, ya Allah, neubi teumpat beuet nyoe bék pernah bubar, keucuali ka bubar donya nyoe. Jangan pernah mati. Bék maté teumpat beuet. Hai tatanggung jaweueb ngon Allah. Neukalon program-program gob, neukalon uroe nyoe mi laris manis. Putra ipeugah program lé Yahudi, laris manis. Uroe nyoe ka ipeugabuk ureuëng ngon game, chip judi. Gabuk ureuëng ka lheueh Teungku meutuah, disambut dengan bagai gayung bersambut. Oh ya Allah, peureuséh lagée ureuëng crit meurumpok ngon sie adeuk. Meusunoh-sunoh, ipo nyoe peureulée tuh, ipo jih peureulée pajoh. Astaghfirullahalazim. Na hamba Allah Teungku geupeuhina agama gara-gara judi nyoe, gara-gara tanyoe. Na ipeugah nyan jakeuet. Ah, pajan jih lom teungoh meuseudeukah kafé, kafé meuseudeukah Teungku lewat jakeuet. Meunyoe hana tong iéleumé, tong kufur tanyoe. Bisa-bisa murtad, naudzubillah. Ureuëng chik, meunyoe na aneuk-aneuk nyoe lagée nyan, hentikan segera. Geubi bala laén lé Allah. Nyoe tanyoe teungoh lagée-lagée nyoe karena hana beutôi-beutôi lom bala atong ureuëng nyoe galak. Nyoe bala nyoe rayeuk nyoe, nyoe bala COVID-19 nyoe rayeuk. Rayeuk kiban pun nyang peutakot kamoe malam nyoe kan. Tapi na deungoe bak habéh ada berbagai. Memang dampak jih bak geutanyoe hana that parah. Alhamdulillah. Karena droeneuh neutem beuet, neutem doa, neutem doa malam-malam tu. Gurée-gurée lôn, ureuëng-ureuëng saleh lam gampông di Aceh, di mana saja, Indonesia secara umum, pokoknya lam donya nyoe mantong ureuëng ramé ureuëng saleh. Terutama bak geutanyoe hana that parah. Ya, hana that parah. Tapi pakon jeuet meugah brat, neudeungoe pakon brat. Efeknya brat. Oh ban droeneuh na keuluwarga neujak ba rumoh sakét. Dinyatakan positif lé dokto. Positif corona. Watée nyan brat teungku. Brat kiban. Aneuk na, syedara na, keuluwarga na. Han jeuet tajak saweue, han jeuet taduek nireb, han jeuet taurot geuh, han jeuet tacupet geuh, han jeuet tajak seugot-seugot ôk, neujak geupet-geupet asoe lagée geusatoh geutanyoe watée manyak. Han jeuet, inan brat that teungku, perasaan kita brat. Brat that. Gobnyan idéh dalam, tanyoe luwa geulakée ié mantong bunoe payah beuet, payah ngon isyarat. Lôn brat that aneuk meutuah. Han brat. Ma ada nyang sabe-sabe uroe malam geujaga geutanyoe. Ketika beliau dinyatakan positif corona, han jeuet tajeungeuk, han jeuet tagusuk, seudeh that. Brat jih nyan ku. Korban perasaan geutanyoe. Woe bak Allah, ureuëng chik geutanyoe teubiet manyét teungku. Ha, han jeuet cit sembarangan. Nyoe nyang peugah geubi lé Allah, hana soe teupeu nyang keujadian. Tapi Allah sudah tahu sebelumnya pasti teungku. Peue keujadian berikutnya, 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 geutanyoe lam iéleumé Allah Subhanahu wa Taala. Tanyoe hana muphom. Oh, kana baru tateupeue. Tetapi meunyoe nyoe han jeuet keu pelajaran, mungkin akan ada lain, na beuntuk lain. Nyoe dari jameun keu jameun lam ceuramah that tapeugah, na tapeugah. Dan bahkan pernah lôn tuan cerita lam saboh ceuramah, nyoe buet nyoe brat ukeue. Keunan na pernah lôn peugah, lheueh pat nampak lé. Jadi na saboh cerita. Na sidroe ureuëng tutong rumoh. Tutong rumoh, meuninggai aneuk, meuninggai peurumoh, na weue kaméng, weue-weue habéh, kaméng-kaméng habéh, leumo keubeue habéh hareuta mandum, nyang na tinggai cit, nyang na tinggai hari berbahagia, bak badan geuhnyoe. Ha? Bak badan geuhnyoe, bajée sibeusa. Kan? Nyan dudoe, dudoe, dudoe. Tapi yoh gohlom nyan na cerita nyoe, yoh gohlom nyan. Tanyoe na simak beugöt meungon doho kaitkan cerita nyoe. Jadi bak saboh watèe nyan geuduek peukan. Geuduek keudè, geuduek biasa kon jameun bak tanyoe. Di keudè nyan na ureueng meukat ubat tadi. Lé awak meukat ubat nyan peugah. Kan? Nyoe soe-soe na keuneuk eu naseb tamong dalam. Eu naseb. Soe keuneuk eu nyang tiep, thôn akan datang, peue keujadian, kiban udép, kiban ekonomi, kiban masa depan, tamong ngon dalam. Ramé that ureueng tamong, ya eu masa depan ngon dalam nyan. Di ureueng ya eu nyan tuwoe udép bak ureueng meukat ubat nyan, masa depan nyan kiban, hana rot tayong, hana soe tayong sidroe. Nyan teungoh ngieng masa depan gob. Geutamong deuh abang nyang bunoe sidroe, nyang bunoe. Tamong ju dalam, neukalon that masa depan lôn kiban. Geujaweueb lé ureueng meukat ubat, neusiduek that, lé geukalon geuteutap wajah ngon trép. Mungken na ileumèe meunurot gobnyan, hana muphom lé. Dudoe peugah. Idroeneuh udép droen brat ukeue. Keu nyan. Ha? Brat ukeue. Watèe kheun brat ukeue, hana geupreh singoh. Inan nyoe kutu'oh muhum kawa, wah, meudekat, linteung gaki keudéh likot. Meuramé-ramé tu ureueng neubi acok keu nyan. Hai pukai droeneuh ka neupoh gob, peue urusan neupoh gob nyan? Ka ipeugah lôn brat ukeue keujadian nyoe, putra brat ukeue lom, na iteupeue jih. Putra teuma. Ilôn rumoh ka tutong, awak inong hana lé. Kaméng-kaméng, wue-wue, leumo, wue keubeue, ka habéh mandum nyan, nanti ngai keu nyoe sipasang bak tuboh ku. Nyang brat ukeue lom putra lom brat ukeue cit ka habéh mandum, peue brat ukeue. Nyan sulet bohong lagèe. Hana lé nyang brat ukeue, ka habéh mandum. Awak meukat ubat ka boh iték nam peuet boh ka batal. Cok geuh nyan nyang mé bak warong kupi keudéh. Trok bak warong kupi. Ipeuseungab lé awak keudè lah. Duek u likot keudéh, brat u likot duek. Rot pintoe likot. Pintoe keudè nyan rot likot teuhah. Jadi likot keudè nyan, nyan neuhon uteut. Nah. Lewat lah awak woe neuhon, ipuwoe meuruwa lhèe boh. Nyan simak beureuet ceurita nyoe, gohlom tadakwah nyoe peugah-peugah haba leubeh. Dakwah deungon satu. Iwoe dan aneuk muda woe neuhon ipuwoe meuruwa lhèe boh. Nyang saboh seb raya, nyang keudua seudang, nyang saboh teuk ubeut. Geukalon lagèe nyan, na transaksi meuruwa likot keudè nyan, na ureueng bloe meuruwa. Padum saboh meuruwa nyan, nyang rayeuk nyoe 300 ribèe, nyang seudang 2,5, nyang ubeut 150. Gobnyan teutarek bak geudeungoe, meuhai cit lôn meuruwa. Geuteubiet luwa geutanyoe bak aneuk miet agam, aneuk miet muda. Pane meuruwa kah? Ata lôn kawé. Padahai ka kajak, barô sijeuem kujak. Barô sijeuem kajak, dum na meurumpok sakét. Ya. Kiban-kiban cara kawé meuruwa. Hai meuta kawé sikrek. Mak, neuboh peue nibak ujong, mita cangguek jeuet, peue na galak jeuet, peurungkong jeuet. Pada kawé keunan jak ju. Laôt tu na. Nyoe hana kawé, hana muphom keupeuen, kawé ngon jaroe droe. Jak lah nyang keunan laôt tu nyang ya kawé meuruwa. Geuduek keu laôt tu nama beuriju nyan. Hana deuh-deuh meuruwa, ho ka ijak. Dudoe ka deuh. Geukalon teuk na saboh meuruwa lewat. Geulet. Trok keunan ilét lam umpung. Watèe ka ilot lam umpung, bah na meuteumé geulet, kan? Na meuteumé geulet. Iban cara nyoe han jeuet han, meusti lheueh keu lôn. Geukalon teuk rot noe ruhueng, rot déh ruhueng na meusekitar 30 meter ukeue keudéh, ruhueng cit, jiôh that ruhueng keudéh lagoe keuban cara tajaga. Jadi meugeukeumiet teuk. Geukeumiet. Geukeumiet meuruwa nyan meuteumé. Geusuet bajèe, geusuet luweue, geusumpai di bak ruhueng nyoe. Ha? Geusuet bajèe, suet luweue, geusumpai na. Meugeuduek teuk meunan nyang klé lagèe geuduek namanya. Lagèe duek namiet lah. Bunoe meuruwa ka harôh seubeunarnya bak kawén geuh nyan. Nyang keu ipuplueng keunan. Hai teubiet-teubiet. Ka teungeut bak geuduek, kiban cara tan soe jaga sidroe sagai, geusumpai bajée bak ulée jih, kan, geuduek ulée nyoe, geucok kawé, geupeuduek di baki, kan. Na meusijeuem geuduek teungeut geuh nyan, diteubiet meuruwa, lagée teupeu geuh nyan teungeut. Watée teubiet, dipuplueng bajée-bajée, luweue-luweue ipuplueng. Hana tinggai sapeue lé. Sapeue hana tinggai lé. Meuhanjeuet teugoe, karena kiban tawoe nyang tayong ka lagée manyak. Jadi watée ka seupôt uroe, ie krueng biasa ka surot, watée ka surot, ie, nyan biasa ureuëng lam gampông mi geujak meureuleue, geujak mita neungkot lam krueng nyan. Teuka tu ureuëng inong nam padum droe, geujak meureuleue. Geuhôi geutawök ureuëng inong, geuhôi ureuëng inong nyan maksud nyoe meunoe, beugeubi jakrong lah siat manjeuet woe geuh nyan. Ma ureuëng jak meureuleue ureuëng inong biasa, jakrong di luwa, dalam na iluwa geuh nyan geusok, iluwa panyang atau iluwa training lah. Untuk keamanan droe. Jadi di ureuëng inong watée ka woe meunan, iya geuh meutamah geuplueng. Ka meutamah geuplueng, di geuh nyan ka tuwoe geuh hana sapeue na lé, meugeulét, geulét di lakée nyan, hanya hana geuh sapeue lé, meutamah plueng ureuëng inong. Meutamah plueng ureuëng inong. Pakon plueng, geupeutingok keudéh likot. Ya ureuëng jih, ureuëng bangsat jih, bandit jih, ya lé kamoe, sang na perkosa kamoe. Nyan kan. Ha, trok keudéh aneuk muda sit na meunuhun nyan belom dipeuduek lé Teungku Meutuah, leubeh bak rasa lé ureuëng bak bunoe. Meunyoe bunoe keu mantong beuetek nyoe keu likot sampéng-sampéng na beuetek bubiré kamoe. Dihu-hu geuh sampoe trok keudè keudéh bunoe. Watée hai geumari lé geukheun, "Bék kapoh lé lôn," geuh nyan. Iteubiet su sikrek. Ka beutôi, brat ukeue buet nyoe, brat ukeue, brat ukeue tadi. Sabe brat ukeue haba. Nyan barô geuakui Teungku brat ukeue. Bunoe sabab nyoe, geukira lagée nyan, rumoh-rumoh ka habéh, beurandang-beurandang ka habéh, ureuëng inong hana namiet ka habéh meuninggai. Aduh, hana lé keujadian sabab hapot brat ukeue lom cit nyan teuga-teuga. Rupanya makna brat ukeue watée keujadian teuga teuk, luweue-luweue watée boh habéh. Nyoe meunoe si ureuëng syiek keuneuk peugah baroe. Hana lé bala di Aceh sabab ka lheueh tsunami, ka lheueh konflik, hana lé bala di Aceh. Geureudam teuka Covid. Nyoe na ureuëng peugah lom hana lé óh lheueh nyoe. Sang-sang nyang mat bala nyang tanyoe. Maka ureuëng syiek bak meutuah nyang berbahagia, nyoe salah saboh neuantisipasi bala lé droeneuh neupeugah pengajian. Terima kasih kepada semua pengurus Dewan Guru yang mengajar di sini. Terima kasih kepada masyarakat Lampung Lancang Barat secara umum. Budeb Teungku Meutuah. Hana peue takira tanyoe peue meunyoe tajak beuet, meunyoe meuileumé tanyoe peue ka meutheun donya. Memang nyang hareuem-hareuem meutheun. Hanjeuet keureuja lé. Nyang keu jaga geutanyoe. Nyang keu makna nyang geupeugah lé Saidina Ali, "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuh." Maka meunyoe peureulée bahagia bunoe beuna ileumé maka tajak beuet. Pajan tajak beuet, pat nyang na ileumé. Ileumé nyan tamita beuna unsur kesengajaan. Al-ilmu ya'ti wa la yu'ta. Beuna beusengaja cit tamita dulu. Al-ilmu bita'allum. Mesti geutanyoe peulajari ileumé. Hanjeuet tatirée. Pakon geuyue meugurée, pakon geuyue beuet. Supaya bék jeuet syaitan keu gurée, maka geuyue meugurée. Pakon geuyue jak beuet, man tabaca-baca keudroe tanpa gurée hanjeuet. Pakon musti beuna gurée? Supaya bék jeuet syaitan keu gurée. Maka geuyue meugurée ureuëng syiek meutuah, ayah yang berbahagia. Kaum mak nyang meutuah, kaum ayah berbahagia. Talanjutkan meunoe mengenai bahagia. Meunyoe meunan makna bahagia, bunoe bahagia donya, petunjuk Allah. Ka. Meunyoe meurumpok petunjuk Allah Subhanahu Wa Taala, ureuëng udeb teunang. Bahagia, sabab bahagia nyan menyangkut dengan jiwa. Teunang ngon seunang beda. Ureuëng seunang ngon teunang beda. Ureuëng teunang pasti seunang, ureuëng seunang gohlom teuntée teunang. Pakon meunan? Karena seunang menyangkut dengan materi, dengan benda, kekayaan, harta benda, pangkat, jabatan dan sebagainya. Gohlom teuntée bahagia, gohlom teuntée teunang. Tapi teunang menyangkut dengan jiwa. Dengan hati geutanyoe, pajan meuteunang meurasa aman udeb geutanyoe ketika hati kita bersambung dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, toe dengan agama Allah, kayém taseubut nan Allah, maka hati menjadi tentram, bahagia ureuëng chik nyang berbahagia. Bak saboh watée sahabat Nabi geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, neupeurunoe neubi thée bak kamoe, apa itu kebenaran? Apa itu kebajikan?" Nyoe mengenai ileumé dah tajelaskan leubeh, bebe jeuet lom ni, ya. Meunyoe na faedah tu, alhamdulillah. Geukheun bak Nabi, "Ya Rasulullah, akhbirni anil birri wal ismi." Ya Rasulullah, neubi thèe bak kamoe, neupeutrang bak kamoe daripada kebenaran dan kejahatan. Peue teuma kebenaran? Maka neupeugah lé Nabi, "Al-birru husnul khuluq." Yang dikatakan kebenaran itu adalah budi pekerti yang mulia, akhlak yang agung. Terutama akhlakmu dengan Allah Subhanahu wa Taala, akhlak tanyoe ngon Allah teuma. Allah gèt geutanyoe tabalah beugèt. Geubri rezeki uroe malam, nikmat, rahmat, fasilitas diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Seorang manusia yang punya adab, punya tata krama dengan Allah yang baik, maka dia tidak membalas kebajikan Allah dengan bermaksiat kepadanya. Peue nyang geubri lé Allah hana tabalah ngon maksiat. Ureueng balah buet-buet Allah nyang gèt-gèt keupada geutanyoe, keupada hamba, dibalah ngon buet maksiat, nyan ureueng nyan hana adab. Sedangkan adab bunoe ia ateueh ileumèe. Adab ngon Allah leubeh layak, leubeh pantas tajaga. Ureueng nyang tinggi adab ngon Allah, malèe ureueng nyang peubuet maksiat, walaupun dalam kesendirian. Sidroe taduek mi malèe teuh hana ureueng kalon, tapi Allah melihat. Nyan ureueng ka tinggi budi pekerti. Ureueng syiek bak meutuah ayah nyang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Lôn jelaskan bunoe beda teunang dengan seunang. Ureueng seunang gohlom teuntèe teunang, ureueng teunang pasti seunang. Bapak, Ibu, lôn contoh dalam misalkan. Nang kalon na sidroe ureueng udép pas-pasan, kan? Adak na Honda saboh rumoh, Honda butôt. Honda merek jameun nyang peue kheun 70. Honda 70 jameun, tumpang dan lampu payah pakèk senter. Rim peue-peue na mupok nyang keuhai deuh. Nyoe rumoh, tuh traih rumoh, si geupeugah kayèe sikrek teumpat geuririm Honda nyan, asai ka geuwoe, suak geupupok nyang idong. Watèe ka idong, geusuek ju tumpang, meutumpang lam umpang, kayèe ka lheueh geuraut sikrek ngon mulus, asai ka idong, sang geusuek ju, nyang meunan tumpang. Karena nyan meude ina wai that. Peureulèe lôn jelaskan perbedaan dulu. Nyan teuh uroe umpang saboh, parang saboh dalam nyan. Lam umpang nyan, lam kantong nyan, na bajèe koko teungku sipasang. Na ija krueng, na kupiah, na bajèe koko. Persiapan untuk ibadah. Rumoh gubuk deurita. Watèe geuwoe keureuja, isambot lé aneuk. Aneuk teungoh meu'en bola, ipat lam lampôh u, lam lampôh sot. Ikalon su Honda ayah, ka itong tanda su Honda ayah. Ubena Honda lam gampông nyan, nyan Honda meutuwah nyan nyang beda su saboh. Minyeuk lé 12 macam ka mudai tamu dalam. Trok bak minyeuk Malinda itu. Su mubah-ubah, janjian lagèe RX. Lagèe sapu. Jadi watèe woe ayah bunoe nyang gasien nyan, ya aneuk geuteungoh meu'en lam Honda, teungoh meu'en bola di lam lampôh sot. Isipak bola inan, "Ayah!" Oh mai Allah, cemburu gob nyang ureueng kaya nyan lé aneuk. Meusapat mai. Ka meusapat u ngirim na aneuk nam padum boh. Ka teudong jaroe-jaroe likot nyoe. Na adoe nyang lalée hei lé dun. "Dek, dek, dek, ayah ka geuwoe, ayah ka geuwoe." Ngon Honda brok geuwoe. Dara barô teudong bak pintoe, ruméh kalon aneuk tong ayah. Ya ayah cok aneuk nyang manyak geugendong geucom sigoe. Na saboh aneuk nyang mubeut that hana jeulaih bahasa, nyan nan cukup bahagia deh. Bahasa mantong tilo gohlom jeulaih. Ayah na, ayah na, na boh wéh adék. Nyan puléh hék keujak. Na neubloe kueh keu adék, tapi bahasa gohlom jeulaih. Ayah na boh wéh adék. Nyan puléh hék keujak. Hah? Toe aneuk nyan péng tan. Tapi toe. Tapi lôn tanyong bak droe, nyan model ureueng. Honda brok ngon. Oh, bang geusuet barang dalam breueh sijupak tok, sijupak tok. Boh iték dua boh ubloe. Kueh bada atau pisang goreng, lhèe krek, aneuk miet nam, lhèe krek bada. Memang hana péng. Lôn tanyong bak droe. Neutijeuet kheun nyan ureueng susah. Neutijeuet kheun nyan ureueng susah udép. Neutijeuet kheun. Malam nyoe neujeuet kheun teungoh mungoh neujeuet kheun. Nah, kan? Sabab hana geupuwoe Kentucky. Cukup bahagia udép geuh. Siuroe lhèe goe pajoh bu deungon. Di rumoh nyan kadang-kadang sigoe pajoh bu. Aman, meuketek that. Hana karu-karu. Neupike droe peue seunang udép bak le pajoh peuet. Siuroe na peuet goe makanan, meunyo lhèe goe, gob tanyong limong. Na pajoh martabat dua boh manok lom, teungoh-teungoh poh 8 malam ka keunoe Indomie lom, bakso gajah, trok bak ata gajah leubeh maju. Peue nyan keusadaran? Tidak. Tawoe tanyoe nyang moto mewah nyan, aneuk miet bai deungoe su moto yah, ikheun bak mak, "Mak, ata barô seupôt ka geuwoe lom." Yah maksud jih, "Mak, kiban kamoe meulakèe idin, Mak, daripada lagèe barô keunoe deuh." Tawoe tanyoe ngon moto mewah, trok rumoh, aneuk hai duek i rumoh. Mana ada kebahagiaan? Nyoe keuh peunteng that kebahagiaan dalam keu Allah. Sebab meunyoe makna bahagia taterjemah nyang tanyoe materi, kekayaan, sungguh Nabi Muhammad hana bahagia udép lam donya. Soe cit nyang bahagia? Fir'aun, Karun, Haman. Tentu saja tidak demikian. Manusia yang paling bahagia udép lam dunia adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena makna daripada Rabbana atina fid dunya hasanah bunoe adalah petunjuk Allah Subhanahu wa Taala, karena Rasulullah ureueng yang mendapat petunjuk yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh meunoe mi ayah berbahagia. Nyoe keuh nyang talakèe sabe bak Allah. Di bèk neuuko ureueng ngon beunda, ngon materi. Até nyoe beuaman teuntram ingat Allah sabe, supaya aman udép, supaya tanyoe sabe-sabe teungku na kaitan, na hubungan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Ala bidzikrillah tatmainnul qulub. Ingatlah, hanya dengan mengingat Allah, hati itu menjadi tentram. Di ureueng nyang bunoe nyang gasien bunoe meuteumé ikot berjamaah, seumayang Maghrib meuteumé berjamaah, seumayang Isya meurumpok berjamaah, gotong royong meuteumé ikot, khauri dalam gampông, khauri udép, khauri maté, meuteumé jak. Silaturahmi terjaga baik. Interaksi sosial dengan masyarakat cukup terjaga. Nah, rapat meuteumé jak, majlis taklim meuteumé ikot teungku dua. Mak nyan keuh nyang ureueng bahagia. Keupeue tapeugah le péng dia, pukul 12 malam gohlom pat rumoh. Susah sabe deungon luwan, teudawa lagèe ureueng susah. Pha dua keunoe tarék siblah watèe, sampai bajèe meunan cit hana jilan. Poh 12 malam meumanoe gohlom meurumpok. Meunyoe seumayang cit hana cit. Nyang kon ureueng bahagia. Tapi adalah nyang penilaian semata, penilaian lahiriah geutanyoe, bukan penilaian secara benar. Maka nyang keu ureueng bahagia adalah ureueng nyang toe, nyang meuteumé ibadat pujoe Allah Subhanahu wa Taala, meurumpok peutuju Allah hari-hari, rôh dalam buet keubajikan. Pat tatanda teuma ureueng nyan? Pat tatanda ureueng nyan? Tatanda ureueng nyan nunggu watèe keuneuk peubuet, meusti na rasa keudroe. Nyang ka geugaséh lé Allah Taala nyoe. Meusti na program na peubuet maksiet, han jadeh-jadeh. Meuhambat sabe, meuhambat sabe. Nyan ka meulé geusayang lé Allah. Meunyoe ka meulé geusayang lé Allah, Allah sudah meulé arahkan kehidupan geutanyoe. Tapi meunyoe lagèe nyan program buet maksiet, buet-buet jahat, sabe jadeh, nyan tanyoe ka geubenci lé Allah, hana kalon lé Allah Taala. Nyan cara neukalon, nilai droe maséng-maséng meunan ureueng syiek tuha nyang berbahagia. Bèk sampai na alasan. Meunyoe uroe nyoe alasan nyang beuet ureueng le that na, bèk nyang hana jak, kok jai alasan. Hai, na majlis taklim nyoe malam pulan na beuet nyang tajak jeuet. Hai, hanjeuet meusapat-sapat lawét nyoe, corona. Lawét nyoe hanjeuet meusapat-sapat, jaga jarak. Nyoe ureueng agam meunan, ureueng inong meunan. Nyan daerah gob meunan mandum keujadian. Nyan sinoe ureueng hana yo-yo. Alasan corona, tapi ban na pengumuman bantuan, ya cok bantuan meunasah corona, corona peue? Nah, ya. Nyoe bak beuet peugah hanjeuet meusapat, berjamaah hanjeuet meusapat. Nyan hana meusapat, kiban jeuet keu berjamaah, taurat. Nyoe na daerah-daerah nyang seumayang seumeutée-seumeutée, that ateueh bari pah. Taseumayang seumeutée-seumeutée jarak. Jameun, watée manyak-manyak geupeurunoe seumayang lé gurée di gampông, gampông maséng-maséng. Nyan meunyoe jareueng bacut, sigoe, dua goe, lhée goe, sampai padum goe, pingat hana patéh, nyoe bak katok nyoe geutok. Geupeugah lé gurée, "Hanjeuet jareueng dah, geutamong syaitan." Ma meunyoe ka seumeutée-seumeutée, soe tamong kon mai? Ma syaitan. Alasan macam-macam. Maka peureulée tajaga keuseuhatan Teungku Istri. Peureulée, lam Islam juga diajarkan. Nabi juga geupeugah bak geutanyoe, "Wa sihhataka qabla saqamik." "Wa sihhataka qabla saqamik," ka beutôi mi. Jaga sehatmu sebelum sakitmu. Lam Islam diajarkan. Bukankah kita juga perlu menjaga kebersihan? Iya. Islam juga mengajarkan demikian. Geupeugah lé Nabi, "An-nadhafatu minal iman." Tanyoe kon dilawan, Teungku. Kon dilawan. Tapi teumakot jeuet, kiban bèk teumakot. Dalam teumakot. Tapi maksud jih jangan bèk berlebihan teumakot jih, Teungku. Nyan lagée ureueng yok keu hantu woe malam. Lam pikeran hantu sabe-sabe. Asai geuh malam, tiep malam meurumpok hantu nyan. Di hantu pih galak that awak nyan. Tiep-tiep malam asai geuh, oh ma, beukelampok gawat meurumpok hantu. Leubuet trép-trép geuhnyan-geuhnyan jih hantu. Sabab nyang ka teuingat-ingat sabe meurumpok, nyan persis lagèe ureueng bloe-bloe lumbôi, bloe buntut. Ha, ureueng bloe buntut meusti beuna lumpoe. Meunyoe ka nyan buet uroe-uroe na lumpoe, teungeut dan lumpoe na. Nyoe meunan cit ada berbagai, bèk jeuet keu alasan meunan. Pakat seumayang, seumayang. Lagèe biasa laju tanyong. Justru watèe lagèe nyoe, solusinya adalah kita tambah dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Beumeutamah dong Allah. Ya beuet beurajin. Ureueng syik bak meutuah ayah yang berbahagia dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Saidina Ali manusia yang cukup cerdas. Geudidik ileumèe dari manyak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon Saidina Ali awai that meurumpok ileumèe? Karena Saidina Ali tinggai sajan Nabi. Pakon Saidina Ali tinggai sajan Nabi? Karena watèe Nabi ka agak mapan udép, Saidina Ali nyoe geucok lé Nabi tinggai sajan Nabi untuk geupeuyuek beuban Abu Thalib. Abu Thalib banyak anak, tapi ekonomi kureueng menguntungkan. Maka bak saboh watèe Nabi geumupakat ngon Abbas, "Abbas, geutanyoe nyoe peureulèe tabantu Abu Thalib siat. Tapeuyuek beuban udép Abu Thalib bacut. Kiban cara? Tacok aneuk sapo-sapo-sapo." Maka Abbas geucok Ja'far, sementara Nabi Muhammad geucok Saidina Ali karamallahu wajhah. Maka manyak kan ka tinggai sajan Nabi. Karena sajan Nabi tinggai, setiap kali turun wahyu Allah Subhanahu Wa Taala, maka kayém that-that lé Nabi geubaca kembali di hadapan Saidina Ali, maka terdidiklah beliau dengan baik sekali. Sehingga bak watèe bak saboh uroe Nabi Muhammad neukheun, "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha." Lôn nyoe adalah gudang ileumèe. Ulôn nyoe adalah kota ilmu, sementara Ali adalah pintunya ilmu. Ideungoe lé ureueng kaum Khawarij. Watèe ideungoe lé kaum Khawarij, beungèh awaknyan. Ikheun lé awak kaum Khawarij, "Hai Muhammad, kai peuleubèh-leubèh Ali, peugah hayeue that Ali, Muhammad gudang ileumèe, Ali pintoe ileumèe. Man, tajak bak Saidina Ali tajak tes." Beudôhlah kaum Khawarij jak tes Saidina Ali tentang ilmu agama, ileumèe peungeutahuan. Nyang keujeuet buet tes-tes gurèe teungku ka na jameun kon. Ada bak beuet pih nyan, nyan na ureueng teumanyong dua macam teubagi. Na pertanyaan beutôi-beutôi hana geuteupeue, maka ingin tahu maka geuteumanyong. Na cit model pertanyaan geuteumanyong kiban cara nyang geuharab lagèe nyan, gurèe seumeubeuet beulinteung aki u langèt. Bubèk jeuet geujaweueb. Nyan na cit nyan ureueng dua kai teumanyong. Lé geupeusapat ubena pertanyaan bak YouTube geutanyoe bak gurèe. Óh hana geuteupeue geupeugah di gurèe geuh nyan mangat. Keubeutulan YouTube nyan hana geutan lé gurèe, nyan bèk meunan. Mudah-mudahan bak geutanyoe hana meunan. Jadi hadirin berbahagia, meusapatlah kaum Khawarij nyang meurumpok Saidina Ali. Nyang na deungoe, maka peunteng ileumèe. Ali, lôn tuan keuneuk teumanyong. Oh, kheun lé Saidina Ali, "Ya, silakan." Bèk-bèk jeuet ulôn jaweueb. Ali, lôn keuneuk tanyong bak gata Ali, soe leubeh ileumèe ngon hareuta? Soe afdal ileumèe ngon hareuta? Soe peunteng ileumèe ngon hareuta? Geujaweueb lé Saidina Ali, "Leubeh peunteng ileumèe." Peue alasan gata Ali? "Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusuhu." Ileumèe nyan jaga gata, atra payah jaga lé gata. Meunan nyan. Ka jeuet nyang meunan tuan lakèe idin nyawa ju. Meunoe ka lé idin nyawa nyoe, kutanyong ubèk jih ju. Barô bèk ju. Lakèe idin Ali. Nah, teubiet ju. Itanyong lé ngon. Ka lé katanyong, ka lé. Man, ka lé ju. Man siat aku tanyong, hai siat aku tanyong, siat ju. Hana ka teumpat sambông, ka tamong ka, sambông lé ka, ka tamong ka. Cerdas that Saidina Ali tu berbagai. Maka tamong awak laén. Ali, lôn keuneuk teumanyong, silakan. Ali, lôn keuneuk teumanyong bak gata, Ali, soe leubeh ileumèe ngon hareuta? Ya, ilmu lah. Apa alasan kamu? Geujaweueb lom lé Saidina Ali. Ileumèe seumaken tapakèk, seumaken meutamah. Hareuta seumaken tapakèk, seumaken habéh. Pat tasambông lom. Meunan Ali, meunan. Lakèe idin, ka teubiet lom, ka dua-dua ka meuleumah. Trok luwa teuh langèt, ikah bagah cit teubiet ka, meunyoe han bagah cit tamong ka. Peue katanyong, mupeue katanyong, mupeue jaweueb. Pèk lé lôn tanyong bak droe malam nyoe, mè. Lôn tanyong bak droe ni. Meuseu gurèe tiep-tiep malam geuseumeubeuet, peue habéh ileumèe? Jaweueb lah, bèk bangai geutanyoe. Ha. Na tom neudeungoe droeneuh biléh majlis taklim apa simpang rambot dah. Habéh meuwoe malam nyoe pakat. Pakat woe teungku, hana beuet malam nyoe pakat. Ileumèe ka habéh gurèe-gurèe. Pakriban habéh, ramé that woe beuet malam nyoe. Jadi geuyue tabah 2 buleuen nyang akan datang tu geuyue jak lom. Dan sapa laén ileumèe. Hana. Tapi meunyoe beulanja, ci neukeubah beulanja na rumoh. Neutarek siôn, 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 siôn neutarek. Geudeuh keu lé yah aneuk miet. Ha, geuta kayém that tatarek ka habéh. Mai droe pih na tarek. 20 ôn orto leubeh keubah, teuma 19 goe tarek. Mungken tinggai 20 tu kan za dia. Ileumèe hana meunan, nyang jaweueb lé sinan ni. Oh, ni tanyong lewat laén lom, tamong laén. Ali, saya pun mau tanya, silakan. Soe leubeh ileumèe ngon harta? Geujaweueb lé Saidina Ali, leubeh ileumèe. Peue alasan? Ilmu mendatangkan syafaat. Man harta lama dan payah hisab. Singoh peuriksa brat that. Harta singoh brat that peuriksa di akhirat. Sineuk kurma na peue tapeuglah keu Allah. Keu mangat, meunyoe harta dua macam, dari mana ke mana kau bawa. Han meugerak langkah gaki manusia singoh di hadapan Allah, meusiapa langkah meugerak. Meunyoe gohlom tajaweueb peurtanyaan-peurtanyaan Allah Subhanahu Wa Taala. Singoh mamandum teumasok ureuëng peugah geutanyong di akhirat. Di suatu masa anda kan ditanya, di muka sidang mahkamah Tuhan, ke mana umur, harta yang banyak, ke mana ilmu tuan gunakan, jangan diharap pembela diri dengan alasan dicari-cari. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Mata, telinga, tangan dan kaki, semua akan menjadi saksi. Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hadirin yang berbahagia, harta geupeuriksa brat dari pane ho kaba. Seumpat harta tameunang chip malam baroe. Syedara meutuah, nyoe ka ba peutakot, kon ba meungejek, kon ba peuhina gob, Allah leubeh tahu isi hati mubalek. Isi hati geutanyoe mandum geuteupeue lé Allah. Menyampaikan yang benar, nyang keuwajiban. Udeb lam donya sama-sama tu saling nasihat-menasihati, watawasau bil haqq, watawasau bis sabr. Meunyeusal singoh syedara meutuah. Meunyoe seumpat teungoh tameujudi, teungoh tameu'en nyan geutarek nyawöng lé malaikat ho tajak. Peureulée lôn cit tanyong bak droeneuh cit. Neutijeuet jamin, neutijeuet jamin bahwa droeneuh nyoe udeb sampoe teungoh beungoh. Neutijeuet jamin? Hana tijeuet huköm dua. Baik lôn tuan maupun lôn, hana tijeuet. Semua kita akan berangkat ke alam yang pasti sabe-sabe tetep, pasti tateumé rasa lé geutanyoe. Alam barzakh, hana tahindari. Bék maté bak bu maksiet. Singoh meunyeusal geutanyoe teungku, tuan nyang berbahagia. Sabab meunyoe, katakanlah anda meunang, ho neumé atra nyan, neupuwoe rumoh ipajoh lé aneuk. Ipajoh lé aneuk, ipajoh lé peurumoh, pulang peurumoh, pulang peurumoh tanyoe teungoh mumè. Tacok péng, tabloe makanan, ipajoh lé ureueng inong, dihisab lé janin dalam kandungan, jeuet keu darah gapah. Maka singoh aneuk mata, aneuk meutuah nyoe meumasalah di akhirat, donya akhirat meumasalah, meumasalah singoh di akhirat. Han layak itamong syeuruga, nyang layak neuraka. Karena peugah lé Nabi, "Kullu lahmin nabata min haramin, fannaru aula bih." Setiap kulit atau daging yang tumbuh daripada harta yang haram, maka nerakalah yang lebih pantas, lebih layak untuk memakan daging tersebut. Nauzubillah, syedara meutuah. Hentikan menyena, teman. Sebabnya ka beredar di Aceh. Fatwa sudah dikeluarkan oleh MPU, fatwa haram. Tinggal tindak lanjut daripada pemerintah. Bahaya, ipajoh lé inong. makanan nyang tapuwoe nyan, meumasalah aneuk miet. Nyang keujeuet aneuk miet ladôm meu'ah teungku, deh tapeubuet teungku, bak sot sabé teulah. Meubuleuen bak sot sabé teulah. Deh kheun ka kheun além juroni wari inu yarini. Kheun ini diulang ani. Pakon kalon iazan meunasah. Igob dari rumoh jak meunasah. Tanyoe teungoh taduek meunasah rot awak. Harta dah dapat tanyoe. Geulinyueng hana that deuh tadeungoe, iazan hana gét deuh tadeungoe, ente pulaén deuh tadeungoe, bui meusah deuh tadeungoe. Azan beureutoh miet-miet hana deuh. Ramé teungku ureueng klo lam gampông. Nyoe isyarat. Pajan meunyeusal, meunyeusal ureueng kaya nyang kriet watèe gasien. Meunyeusal ureueng teuga, ureueng sehat, hana ibadat watèe lapée. Neusimak ureueng, meunyoe keu. Ban ka kriet, nyang ka teuingat. Ban takalon ureueng gasien, takalon aneuk yatim, neukheun lé ureueng-ureueng ka gasien meunoe, "Alah, aneuk meutuwah, adak meukaya lôn kubi breueh ka saboh sak." Saboh aneuk yatim, meurasakan kaya hana neujok ka. Kan bèk ka peugah meurasakan, ukeue untuk kubi, ukeue watèe hana lé. Meunyeusal ureueng teuga nyang hana ibadat watèe sakét, ka sakét, ka lapée. Ka meutajok-tajok bak tajak. Tajak keudeh-keudeh tu. Ukeue u likot tak di ateueh. Su hana glah lé. Tadeungoe suara azan suboh meunasah, seudeh that, seudeh that. Nyang keujeuet, muazin di gampông nyang pulai azan, azan suboh, pakeusit neumita aneuk-aneuk muda nyang suaranya nyaring, beuteupeungaroh ureueng. Ata nyan inan udeb syiar. Bèk that-that kamoe ka tuha nyan, nyan meunan su tanyoe ka tuha lagèe ureueng awak kukut. Sidroe tameusu lapan droe jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar tu. Para trok meunasah jikei ngon teuo. Keu meunasah tu, wajib sampai meunasah. Tapi aneuk muda nyang peudeh-peudeh su. Suboh irama beugedih. Mak ya ureueng maté ngon keumaté tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang keu mandum ureueng dideungoe, ladôm na deungoe sikali. Sikali nyang deungoe. Beungoh peugah-peugah, "Na kudeungoe meunan tuboh." Mangkada. Na, ya, na di sama sekali nyang klo. Nyang ureueng nyang deungoe beungoh, dia magok, "Nai bang beukah." Nyang klo. Di ureueng sakét, di deungoe peunoh, di deungoe. Ureueng sakét hana deungoe, payah deungoe. Ulôn sakét-sakét hana deungoe. Bang deungoe nyan, nyan baru teuingat keu Allah. Ya Allah. Gaki han gerak lé. Lôn hanjeuet jak meunasah. Gaki sakét, jaroe sakét. Neupeupuléh ya Allah, makujak. Seuôt malaikat, "Kuturi kah." Gitu. Menyesal. Bunoe batée lôn menyesal. Payah mo rot ie mata darah. Watée kheun lé ureueng tuha rot ie mata darah, peue makna nyan? Ie mata droe ka habéh tinggai darah di teubiet. Harta ibagi-bagi mandum. Harta droeneuh, harta lôn ibagi-bagi. Itanyoe tinggai bagi-bagi lé malaikat. Geubagi lé keunoe, bagi lé keudeh, geubagi lé keudeh muyueb deh. Sampai 70 hasta sigoe bagi geucungke lé lom. Hana pré-pré geubagi deh. Geutimplak lé malaikat. Ibumoe kheun, "Cukôp trép ka kupreh kah." Nyang grôp-grôp ateueh bumoe ateueh rueng lôn meurasakan kah, kah. Nyang main-main judi ateueh rueng lôn kah, kah. Kôp trép ka kupreh, kumomoh kureh. Cuba ingat keu maté. Supaya bèk terangsang kepada dosa. Ureueng chik bak meutuah ayah meureubahagia, akhlak ngon Allah beugét, beugét that. Azan dikumandangkan, jangan peduli nyang laén. Óh lheueh nyan ka tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Na teuingat deb na ureueng meuninggai lagèe nyoe dum tanpa sabab. Sabab hana wajéb geupeugah sabab lé Allah Taala, beuna sabab barô maté. Hana. Dak teungoh taduek-duek ka jeuet cit meuninggai. Teungoh taduek ka meuninggai, mampu bèk lé taduek. Pakon meuninggai, meuninggai peue bulan? Hana, bak duek meuninggai jih. Mantong ka dam bèk meuninggai lé. Pakon meuninggai peue bulan? Hana pun na sakét. Hana sakét, mak. Bak jeuet yue kupi. Ha, keu ureueng, bèk ka jép lé kupi. Ipak ureueng meuninggai gara-gara kupi. Ni jép teh, man ni jép teh, udép keu teuh. Kon mandum nyan. Uroe nyoe ka gara-gara covid, pakon meuninggai covid, batuk pih covid. Sehingga hana jibatuk lé lam kawan ilôn, jibatuk lewat nyoe dalam batuk. Bèk saya tu. Pakon geubi bala nyan. Kan lagèe dipeugah meunoe. Ureueng ramè bak buet-buet nyang gaji-gaji, nyang menyimpang agama nyan galak that, walaupun péng habéh. Walaupun péng habéh. Tapi seruan pengajian kadang-kadang sedikit yang datang. Bak meuseujid non-stop, alhamdulillah, 24 jam hana pakai tiket. Tidak semua orang senang ke masjid. Hana mandum ureueng nyaman di trok meuseujid. Hana mandum ureueng nyaman di trok bak teumpat pengajian. Nyoe tanda-tanda. Bak teumpat maksiet, lalè geutanyoe, meujeuem-jeuem bèk watèe, ndak ada masalah. Ya mè aneuk, ya peumaén, binéh laôt, binéh panté, bak teumpat rekreasi, habéh péng dum nunggu 6 jeuem habéh watèe, hana masalah. Ndak tinggai seumayang-seumayang luhô, asa-asa pih jeuet. Astaghfirullahalazim. Watèe sakét barô teuingat. Selagi sehat, manfaatkan sehat di jalan Allah Subhanahu wa Taala. Nyan keuh tanda-tanda ureueng gèt akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala. Peue nyang geubri lé Allah tabalah ngon gèt. Geubri kecerdasan, manfaatkan ilmu yang anda miliki demi kemaslahatan masyarakat. Tanyoe carông, bèk peungeut-peungeut ureueng ngon carông teuh. Beujeuet cok manfaat lé gob. Nyang meunan ureueng tinggi budi dengan Allah, tinggi akhlak dengan Allah Subhanahu wa Taala, dia akan malu sekali lah bila dia berbuat maksiat di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Sabab hana istilah likot ngon Allah. Likot dikeue, muka, belakang, samping kanan, samping kiri, tidak ada berlaku untuk Allah, karena semua itu ciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Tetapi muphom jih, peue nyang peubuet lé manusia, mamandum dalam pengetahuan Allah Subhanahu wa Taala. Hana teujeuet peubuet maksiat, malèe ngon Allah. Nyoe ureueng gèt akhlak. Malèe deungon Allah. Sebab Allah deuh kalon hana musoh. Lam seupôt. Lam seupôt takeureuja maksiet. Na ureueng-ureueng jahé, ureueng hana ileumèe geukira meunyoe lam seupôt ka jeuet peubuet hana kalon lé Allah. Hana deungoe sabab seupôt, sabab Allah hana sentée. Hana peureulèe tanya, karena yang menciptakan gelap itu Allah juga, kan? Karena semua-semuanya itu baharu ciptaan Allah Subhanahu wa Taala. Allah lah yang ubé-bé na makhluk mandum menggantungkan nasib mereka kepada Allah. Allah tidak butuh kepada makhluk, kitalah yang butuh kepada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe keuh uroe malam nyoe, payah tagadée ampunan bak Allah. Karena tanyoe mandum teuh meudosa, nyang na sinoe, nyang hana sinoe mandum desya. Ureueng peugah haba, ureueng deungoe haba, mandum desya. Nyang peugah Nabi itu, "Kullu bani Adam khatta'un wa khairul khatta'in at-tawwabun." Setiap kamu itu berdosa. Setiap anak Adam itu berdosa. Sebaik-baik orang berdosa adalah orang yang tobat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita tobat. Pat desya Nabi sehingga Nabi geutobat? Tobat Nabi lebih cenderung kepada berterima kasihlah beliau kepada Allah Subhanahu wa Taala terhadap rahmat dan nikmat yang cukup banyak yang beliau terima daripada Allah Subhanahu wa Taala. Makanya seruan agama nyoe jangan abaikan. Singoh mi menyesal. Ha, menyesal singoh. Watèe ka gata meugri aneuk-aneuk lôn nyang muda-muda, gata-gata nyang kana ileumèe, jak aneuk dua, beujeuet keu pelopor keubajikan gata. Dalam rumoh tangga ayah beujeuet keu tauladan bagi aneuk. Malam nyoe nyang taperingati lé tanyoe dalam rangka takeunang manusia nyang keuteladanannya bila dicok lé manusia akan geujamin bahagia udép donya akhirat. Cukup tinggi budi Nabi. Tanyoe lam rumoh tangga meunan cit beujeuet keu tauladan aneuk, beujeuet keu uswah nyang hasanah. Dalam rumoh tangga ayah jeuet keu contoh keu bagi mak, mak jeuet contoh kepada aneuk, aneuk-aneuk lam rumoh tangga nyoe mi mandum menjadi contoh bagi orang lain. Nyoe meunoe lam udép, bèk contoh brôk, contoh gèt. Meunyoe kheun contoh brôk, aneuk kheun contoh. Nyang meunoe nyang manusia yang berbahagia. Kiban contoh Rasulullah dalam udép keuseuderhanaan. Seumayang sunat tinggai teungku geuqadha Nabi meutuah. Seumayang sunat, ya keu Allah, malée keu Allah. Geuqadha seumayang sunat tinggai. Di geutanyoe seumayang wajéb tinggai teungku tayue qadha, ipakam peuke teuh. Ilôn hana kupatéh ju, na qadha lam seumayang, gata nyang keunoe, gata nyang keudeh, gata nyang bak abu jih. Abéh abu geujak, maté keunan, hana qadha. Han geupatéh haba gurée. Gurée han geupeungeut teuh. Daripada taduek-duek bak keudè kupi malam, peue keudè kupi gampông droe atau gampông lôn, lôn sabe lôn peugah nyoe. Seulama ureueng hana mubah, hana piôh. Kon hana jeuet duek bak keudè kupi, ureueng peugah haba pih ureueng candu kupi. Maksud lôn bèk sampai meunoe, bèk sampai awai woe ureueng meukat ngon ureueng hana meukat. Ureueng po keudè ka geuwoe tanyoe mantong na ikeue keudè, na ikeue keudè. Kon hana jeuet duek, bukan jeuet duek. Hareuem taduek-duek sia-sia meunan, meunyoe gohlom qadha seumayang. Seumayang dum tinggai barô-barô takheun, kadang ban tameuli ibadat mantong, ban tameuli taubat. Seumayang gohlom taqadha, taduek-duek sia-sia watèe tiep-tiep malam sampai meujeuem-jeuem, itu hukumnya haram. Karena gohlom taqadha seumayang. Jak qadha seumayang. Maka setiap azan kumandangkan, jangan sia-siakan, ya. Hayya 'alas shalah. Sijak ayah, aneuk, peurumoh, soe beurangkat meunasah mandum, sijuek até. Makanan nyang tapajoh teungku, Allah ridha kepada makanan nyang tapajoh. Man tanyoe geubri raseuki lé Allah, lam rumoh nyan cit ureueng peulikot kiblat. Ya Allah, ya Karim. Malaikat rahmat meutoh hang udeb. Ban ka sakét baru teuteupeu. Meunyoe hana neutôh nyan kiban sehat-sehat mandum udeb, teumasok ureueng peugah haba. Alhamdulillah mantong sehat. Meunyoe hana neutôh syukur nikmat Allah teuntang keuseuhatan nyang geubri lé Allah Taala, neujak rumoh sakét nyang meunan peugah lé gurèe-gurèe, lé alim ulama. Jak rumoh sakét, keupeue meunyoe meugantoe dum na yum mata Allah. Watèe neueu gob sakét. Ban tajak rumoh sakét, rumoh sakét namanya rumah sakit, walaupun geudong gèt that, keu dalam keu meupatéh-patéh. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Maaf, Pak, peue sakét? Ilôn asam urat. Kiban asam urat nyan, Pak? Oh, mi meugalak nyang urat ka masa mandum. Man peue na makanan hai bi pajoh? Hai bi pajoh sapeue, kacang-kacangan, bor tu, hai bi pajoh kacang kunèng, kacang itam, kacang ijo, kacang, pokok jih hai bi pajoh ni sapeue. Keurupuk mulieng, nyan miyueb bak aja jak. Cukup pèng. Meukiban sakét nyan, Pak? Ya, jaroe meunoe ni jaroe. Anjir. Ya, anjir teupeh sakét. Phon gak, gak. Watèe nyan baru neutôh, "Ya Allah, syukur kepada Tuhan hai Po lôn mantong sehat." Nah, mantong jeuet beureuet meunoe. Ha. Macam jeuet beureuet meunoe pih jeuet. Balek jeuet cit. Takue meunan cit meunoe mantong jeuet. Uneun mantong jeuet wét, uneun wéb mantong jeuet. Nyang geujeuet beukain tawét. Na cit pasukan hanjeuet wét. Pasukan hanjeuet wét nyan iglé. Ulèe pluek. Wuih, nyan na peue adai keu abéh nyan. Nyawa nyang hanjeuet wét. Na teuingat watèe nyang seumpat geupeugah takue lagèe takue tanyoe lagèe takue awaknyan. Nyan duriek nyan, duriek nyan. Awak bui. Na seumpat geupeugah takue lagèe tanyoe lagèe takue awaknyan. Hanjeuet wét-wét. Kiban udép, Honda kiban ba. Sani jak depan, baik kiri kau belok kiri, Honda belok. Cak je teman. Nyoe kru itu ka bilang kru. Bak meungoh ka meuramah ureueng lam kru 60 droe teuh, apa kerja rot keunan? Nyang pasukan aja weh. Maka jeuet tamit nuet tiga kali. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Nyang maksud lôn. Dah sampai je keu pasukan aja weh. Awak jih hana peue-peue, hana geutanyong uroe dudoe bak awaknyan. Hana geutanyong bak binatang, hana geutanyong pakon hana geuseumayang kan. Memang bukan untuk itu mereka diciptakan. Geutanyong. Peuriksa teungoh. Maka lagèe peugah meunoe, bujuk keu contoh. Nyang kalian syukur droe mantong sehat walafiat. Pruet mantong gèt, gaki mantong gèt. Apakah kita bisa jamin besok masih sehat juga? Malah nanti ada. Nyoe tanyoe bak lahé teugok sempurna, jaroe gaki mandum sempurna, ya. Panca indra tanyoe sempurna. Apakah besok kita jamin? Enggak bisa kita jamin. Kadang bak tajak bak jalan ni ka ipupok lé gob, bah ipupok lé gob. Nauzubillah, pusoh boleh menyekeng tanyoe Aceh. Pha nyoe gaki payah amputasi, ka pincang kemudian, capik dudoe deh. Watèe awai gat teuh. Syukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Neujak bak ureueng laén neutanyong lom, "Ibu nyoe peue sakét?" "Ilôn sakét, ié kiban sakét." "Ié han teubiet-teubiet." Dia na trép han teubiet, ka 6 buleuen. Malam nyoe kiban toh ié, geupeutanyong cerigai. Mak kiban cara toh, geupeutanyong silang. Ha, silang kita lo, yang renu itu ni kena ini. Ho, ho, na tajak mi peh kami cerigai. Ya Allah, alhamdulillah, ya Allah, lôn mantong normal jak u toilet. Jak bak kama saboh teuk. "Assalamualaikum, Pak." "Waalaikumsalam." "Droe peue sakét?" "Ilôn teubiet nyan sabe." Watèe neutôh aneuk payah tôh, geureuheng pih teubiet, batôh pih teubiet. Malam nyoe kiban payah pakai pampers. 6 buleuen ka payah pakai pampers. Maka syukur nikmat Allah Subhanahu wa Taala, "Wa sihhataka qabla suqamik." Ureueng syik bak meutuwah ayah nyang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ka lheueh. Kemudian, meuheuet bahagia donya, beuna ileumèe ka lheueh peugah bunoe. Peugah lé Nabi, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi." Soe meuhajat keupada bahagia donya, mesti dia punya ilmu. "Wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi." Peureulèe bahagia akhirat, ya mesti punya ilmu juga. "Wa man aradahuma ma'an fa alaihi bil ilmi." Soe nyang peureulèe, nyang meuhajat keupada bahagia dua-duanya, ya punya ilmu juga. Hana, hana ileumèe. Nyang keuh Nabi Sulaiman jameun, ya, geupiléh ileumèe teungku. Ileumèe geupiléh, watèe geutawarkan oleh Allah Subhanahu wa Taala kan, geupiléh ileumèe. Maka nyang laén geupeuroleh kan, karena geucok ileumèe. Ilmu terdiri daripada tiga huruf, in, lam, mim. In singkatan daripada kata illiyin. Lam dari kata lutfun, nyang meunan. Lutfun nyan arti lembut tu. Lutfi nyan lembut. Ha. Kemudian mim, mulk atau mulki, kerajaan, kekuasaan. Nabi Sulaiman karena geucok ileumèe, maka tinggi derajat beliau, kemudian hadirin berbahagia, dan geubri keurajeuen luwah oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe, nyoe, ureueng piléh ileumèe. Maka penting that-that ilmu pengetahuan agama. Man, ileumèe laén, Teungku Yusri, hana geutham. Walaupun maksud hadis Nabi, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin," nyan penekanan hadis keu ileumèe agama, walau jeuet tajak sikula, hana geutham. Tetapi nyoe, nyang ainiah jih adalah ilmu agama. Ilmu agama terutama lhèe boh bidang. Nyang pertama ileumèe tauhid, ileumèe fikah, ileumèe tasawuf. Ileumèe tauhid mangat sah iman. Nyan rata gurèe na geuseumeubeuet di sinoe. Meunurot lôn deungoe bunoe, alhamdulillah, idroeneuh hana payah impor gurèe, na di teumpat, rata dusun na gurèe, mulia that-that. Hana payah takontrak gurèe. Ata jameun nyoe kon bola mantong payah sewa ureueng, trok bak imum taraweh na sewa. Na gampông nyang payah sewa imum taraweh. Karena bukan hana ureueng gampông nyan, gampông nyan peureute pajoh kawi tok. Tapi alhamdulillah gampông droeneuh mi, rata dusun siap gurèe seumeubeuet. Manfaatkan adoe tuah buat. Tajak adoe tuah. Bèk sia-sia. Singoh bah hana ileumèe Fatihah mantong hana rôh tabaca, bah hana tabeuet. Oi lôn ka lheueh keunoe masa manyak, beda keunoe masa manyak teuka cit. Mampu beda ileumèe, kon beda ileumèe. Nyang penting penjelasan na deungoe bupat. Watèe manyak tanyong peurunoe lé gurèe, gurèe nyang peurunoe jameun ngon gurèe peurunoe saban ileumèe gurèe nyan. Geutanyoe hana saban. Jameun tabeuet masa manyak. Uroe nyoe ka chik teuh, watèe manyak daya tangkap tanyoe mantong terbatas. Geupeugah beutôi, tadeungoe salah. Ya, geupeugah, "Ihdinas siratal mustaqim." Tanyoe manyak lagi, "Isdinas siratal mustaqim." Trok ngon Tuhan ada boleh, ka keuseumalam moh isdinas. Maka nyang Fatihah. Ha, mungkin beutôi, meunyoe hana neumeurunoe. Ibu-ibu nyang ikot majlis taklim, meutuwah that, kira orang bijak asoe syeuruga mandum. Bèk malèe nyang geutés lé gurèe, hana geutés, dites droeneuh. Gurèe, neusimak jak Fatihah lôn. Óh lheueh geusimak, óh ban ka geuasese, alhamdulillah, umi ka beutôi. Nyan ka yakin neuseumayang. Óh ban ka yakin neuseumayang, ka beutôi-beutôi yakin, nyan peureuseh ureueng seumeurôm keunoe nyoe. Beuneuh beuh, lagèe ureueng seumeurôm keunoe. Karena ka yakin droeneuh. Nyan neucok, neutés sigoe apa lôn teuka. Neucok geulawa sikrek, neurôm bak kayèe, boh kayèe, boh mamplam atawa boh u. Puah, neugeulawa, putôh mu, meuseuseu. Nyang meurasa ada ureueng Teungoh. Ureueng Geulawa nyan meurasa, walaupun hana pajoh, hana peureulèe pajoh, penting kareueng. Ya, duek di bak teungoh deh, singlet laki tadi rukok teuma. Droe hana pajoh rukok, hana payah, kawak kah. Meunyum that. Sineutes neurôm nunggu dua, lewat Geulawa di beulah deh jih, jangan kareueng meuteupèh that. Apa hubungannya sehingga tanyoe hana puas? Begitulah salat. Han paih. Tapi bang ka geusaksi lé gurèe, ci neukheun sigoe umi, "Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin." Kiban, Abu? Alhamdulillah, umi ka beutôi. Seunang that até. Watèe awak bahagia that. Pakon hati ka bahagia. Pakon mak ruméh that teuh lé aneuk, mak ka lheueh tes Fatimah atau Fatihah meunan keu gurèe. Mak geupeugah ka beutôi. Cuba neupiké nyan sang-sang kan ringan that tadeungoe, tapi cukup parah singoh di akhirat. Oh, bah hana beutôi Fatihah, bukan hana beutôi seumayang. Sabab jih ka rukun, ya kan? Hana beutôi baca, sama dengan tidak salat. Tabaca hana, dikira hana. Umai tanyoe, hana jih kureueng-kureueng baca kan geupeumeu'ah lé Allah. Peumeu'ah sabe ureueng tameurunoe that. Kiban cara geupeumeu'ah? Tanyoe, alif lam, aku nanggoe pada jak. Lakèe meu'ah, ka peumeu'ah. Singoh pih keunong lom, lusa pih meusaja tatampa. Meu'ah lom. Meusaja hana tajak beuet, nyan dosa lom ganda-ganda karena hana tajak beuet. Ladôm trok singoh siratan, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nyan dak yah, tapi tukang teurimong meu'ah, han teurimong ti. Peugah bak yah, "Yah, kiban ka beureh seumayang lôn, ka pinah beureuhan jeuet lôn." Ka kupriek catatan-catatan, siratal ladzina an'amta ka keuh. Meurunoe, buru-buru. Ladôm maghdub, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Maghdub ngon waladdallin. Tidak pernah beungèh. Oleh teuh meurunoe, nyan bèk ngejek-ngejek gob. Meusti na sidroe ureueng geutés Fatihah hana beutôi. Nyan meunyét-nyét haba trok sigoe Jumaat, han geujak lé singoh. Nyan tabi ngon-ngon, meunyoe kamoe gurèe, kamoe teungoh seumeubeuet, walaupun tapeubeuet aneuk miet, nyan tabi ngejek. Ha, bèk dari teungku tanya, nyoe sabe beuet. Hai, peue na ka teupeue? Popular han jeuet Fatihah, han jeuet. Keu ureueng garang that, siratal ladzina an'amta. Bèk geupeugah-peugah bangoe, bèk geupeugah-peugah bangoe, malèe gobnyan. Igoe nyan pih na ngon laén tujoh teuk, entah bom keu biji. Bèk meunan jih, han jeuet peumalèe gob. Han jeuet upat gob, han jeuet caci gob, han jeuet fitnah gob. Tajak beuet na, jaga jak beuet nyan, beuseulamat. Seumayang na, lam seumayang jaga. Ibadat na, peugöt-peugöt, peugöt nyang keu limong tasawuf. Bèk mupat, bèk caci, bèk fitnah gob. Nyan menggerogoti amal saleh. Jadi meunyoe na maksiat batin, na taubat batin. Meunyoe taupat gob nyan maksiat batin. Nah, tagunjing gob, beuna taubat batin. Istighfar. Bèk ulang lé. Nyan habéh amai saleh. Peureusi lagèe teuh pula tanaman, peugöt that, ipajoh lé leumo. Pula sabe na, ipajoh sabe. Maka peureulèe ileumèe tauhid lé bunoe. Nyang peurtama lé, peureulèe ileumèe tauhid. Mengasah iman. Uroe nyoe na gob peugah, Allah di ateueh aras. Tajak beuet hana. Ipeungeut aneuk geutanyoe. Aneuk-aneuk nyang hana beuet keunong peungeut, Allah di atas aras. Lheueh geupeugah aras, geutanggong aras nyan lé lapan droe malaikat, geutantang bunoe, nyang na geumat. Sagoe jih, sagoe jih, sagoe jih, lapan boh teumpat, lapan boh sagoe geumat lé malaikat geujaga aras. Allah di ateueh geustirahat, balek-balek keudroe. Lagèe yah jih balek rumoh. Nyan han jibantah lé aneuk hana ileumèe. Karena meunyoe peugah, "Oh, nyan kon meupatéh lôn." Meunyoe kon, ka ci peugah ikan laén nyoe. Nyang nyoe han jipeugah, maka nyang kon kai patéh lé aneuk geutanyoe. Bèk kira ileumèe nyoe jeuet jak beuet, jeuet jak meunoe, jeuet han. Ilmu tauhid hukumnya fardu ain atau wajib ainiyah. Wajib ainiyah, wajib yang diperintahkan Allah kepada individu masing-masing. Beutaturi Allah supaya sah ibadat mangat geutueng. Maka hadirin yang berbahagia, ilmu tauhid untuk peusah iman. Iman mandum ka na. Peue na sah, peue hana. Peue na geublokir keu iman, peue hana. Nyang lagèe kursi, lagèe lôn na HP, lôn na HP. Lam HP na kartu. Apakah semua kartu bisa pakai? Peue na pulsa, peue hana. Atau kartu na, kai blokir aja pakai lé dulu. Nyang meunan si iman geutanyoe. Meunyoe teupeugah mandum na iman, maka ureueng chik nyang meutuah ayah berbahagia, meuhana até keureuja mandum maksiat. Meunyoe na fungsi iman, ketika manusia itu berbuat maksiat, maka imannya sudah tidak berfungsi. Fungsi lagèe kartu bunoe, hana pulsa lam. Meunyoe meunan ureueng peubuet maksiat nyan, ureueng na iman. Han jipeubuet maksiat lé ureueng iman, kecuali pada saat itu imannya keluar. Maka hana lé pulsa di bagian. Sumbangan droeneuh malam nyoe, alhamdulillah, jumlah jih 649 leubeh rupiah. Panitia hanya mampu mengucapkan terima kasih banyak, semoga dibalas oleh Allah dunia dan akhirat. Maka iman geutanyoe manusia teungku, yazidu wa yanqusu, kadang tambah, kadang kurang, kadang diék, kadang treun, nyan iman geutanyoe manusia. Kecuali iman Nabi, iman Nabi la yazidu. Iman Nabi yazidu wa la yanqusu, meutamah sabe-sabe, hantom kureueng, nyan iman Nabi. Tapi iman geutanyoe manusia, nyan pasang surut, nyan lagèe ié pasie, meujai ék, meujai treun. Yazidu wa yanqusu, kadang tambah, kadang kurang, kadang naik, kadang turun. Maka peureulèe that hadirin berbahagia. Lé geutanyoe beuna ileumèe, kon keu malém, reutak tanyoe han malém lé, lakèe meu'ah. Pajan malém lom tabeuet reutak tanyoe, tapi bèk dosa sagai. Tajak majlis taklim tanyoe ureueng inong kana, aneuk miet kana, teungoh-teungoh tabeuet kadang-kadang SMS lewat inong. Nyoe kon lôn peuingat supaya droe bèk kuat SMS meunan. Ladôm telepon, "Pat droeneuh?" Ibalée, "Peubuet?" "Jak beuet." "Han sép-sép beuet." "Woe keunoe, kiban janji ngon lôn keunoe." "Meunoe seupôt janji malam nyoe jak pajoh bakso gajah." Tanyoe-tanyoe nyang yo kawai inong, kon payah. Lakèe di murai tuan na janji ngon awak rumoh. Oke, oke, oke. Jak, jak woe. Ada rumoh nyang keulhèe awak inong. Nyang tinggai ngon dia meujanji peubuet. Nyang kupeuingat tadi, muprek-prek teukeujot. Mai tengok kadang-kadang roh meurumpok ureueng inong ureueng agam. Nyang ureueng lagèe ureueng inong rhom kawin ureueng agam. Gasa sureng-sureng. Inoe, wow, ambil tumpang tu. Tiga Jumat kau meninggal. Kuplueng lé rumoh sakét deh. Gali dokto, "Droe nampak sigoe teuk keunong deuk lagèe umu." Sigoe teuk keunong deuk ka, go away. Ka gadôh hana lé lam donya. Jadi ureueng chik meutuah ayah yang berbahagia, ibu-ibu yang terhormat, meunyoe na ileumèe, insya Allah, akai-akai peurangô-peurangô deuk akan leumbut deuk, kan? Deuk tapeugah nyang meunyoe na watèe. Ilôn hana meusti 2 jeuem pidato, meuseudon 2 jeuem oke, hana masalah. Tapi leubeh nyan hana ukuran bagi lôn. Ladôm. Kapot lah, hana piôh-piôh. Ladôm glak ureueng deungoe. Ilôn na seulama mantong deungoe peugah laju, mana thèe ka deungoe peue. Jadi ureueng chik bak meutuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Nyang iman ibu, ya, ileumèe tauhid mangat sah iman. Ileumèe fikah mangat sah ibadat. Ileumèe fikah mangat sah ibadat. Nyang ka tagunoe bah. Ka tameurunoe hadirin berbahagia kiban cara seumayang, tata cara seumayang. Geupeurunoe lé gurèe sinoe teumpat praktek. Hana malém, hana peue, pane malém lom meurutak teuh. Deungon tabeuet deungon SMS lewat inoe. Beda peugah bunoe. Peue lom teungeut ladôm. Ladôm tiep saya trok balai menuju. Babah-babah dah, bukon lé gurèe keuneuk teumanyong, padahai kamoe kakè. Meunan geupluek, oh. Na nyang teumeu bukon gurèe. Geupeumeurék, geupeurek volume, manggeuteupeue lé gurèe seumeubeuet, manggeutôk deh. Peugah lé gurèe nyang karena ka ramé that geudeungoe, tôk deh daripada na maté ureueng malèe. Lagèe nyang teutu'oh kitab, tapeugah teupeu laén, oh, seumangat that deungoe. Mandum dayah peukaru lé syaitan. Kemudian yang ketiga dari ilmu tasawuf. Keupeue ileumèe tasawuf? Mangat seulamat ibadah. Maka lhèe boh ileumèe nyoe penting beutateupeue lé geutanyoe, walaupun kon keu malém lagèe nyoe, tapi tateupeue lah. Ileumèe tauhid minimal Enteuk peugah lé gob jeuet laju, sabab meunoe deungoe na peutanyaan. Ipeugah lé gob, nyoe peumaén logika ipeungeut adéng, nyoe lewat dunia maya. Sesuatu yang tidak pernah dilihat, nggak bisa dipercaya bahwa itu ada. Nyoe logika apa peumaén? Sesuatu yang tidak bisa dilihat, nggak pernah dilihat dan tidak akan pernah dilihat, maka itu tidak ada dan mustahil itu ada. Kalau memang ada, pastinya kita bisa melihat. Nyan logika. Ka. Hantom takalon, hanjeuet tapeucaya na. Hana taeu, hanjeuet tapeucaya na. Lôn tanyong bak droeneuh. Nyoe meunan. Ka teungoh nyoe. Meunan pih nyoe. Nyoe meunan. Keu, payah lawan. Lawan, meunoe. Keunoe kalon. Nyoe bak jaroe lôn putra, nyoe. Mi. Nan kalon ureueng beugöt. Nan kalon ureueng beugöt. Hana, nan turi ureueng beugöt. Neupatéh na ureueng beugöt. Neupatéh. Pakon neupatéh meuturi tan? Meunan tan bai beugöt, pakon neupatéh? Karena na mi, meunan. Itu satu alasan. Alasan yang cukup mematikan bak ureueng tanyong, pakon neupatéh na ureueng beugöt mi? Karena mi nyan hana jipeugöt droe keudroe. Meusti peugöt lé gob. Karena mi nyan hana jipeugöt droe. Jipeugöt droe lé mi. Meusti keu lôn peugöt droe keu mi. Ndak bisa. Ya kan? Nyang keu nyan mi. Ureueng jih pernah sigoe tantang lôn lé awak Perancis. Ya. Ketika ipeugah jih sesuatu yang tidak bisa dilihat, itu tidak ada. Ipeugah jih. Meunyoe na pat Tuhan, ipeugah jih, pat muka eu, na deungoe kah? Hana. Ah, meunyoe na hana patéh, ipeugah jih. Malum tanyong ilôn, nyoe benda nyoe kursi nyoe, na keuturi rumpok, na keuturi kursi kah? Keuturi. Ah. Ureueng peugöt, na keuturi? Oh, hana. Watèe peugöt na keu? Hana cit. Ka patéh lé kah bahwa kursi nyan na ureueng peugöt? Kupatéh peugah, wai patéh weh. Watèe peugah, watèe lôn peugah lôn, pakon ka patéh? Ijaweueb keudroe memang. Because it is impossible that the chair made by itself. Karena hana mungken kursi nyan peugöt droe keudroe. Nyoe meunan cit mic, karena hana mungken mic nyan peugöt droe keudroe. Mesti ada yang menjadikan. Meunyoe meunan alam nyoe meunan cit, hana mungken jeuet keudroe, mesti nyang peujeuet, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meunyoe keu awaknyan kheun, alam nyoe ada berbagai, it is nature, alamiah. Nyoe jeuet keudroe, mata uroe nyan dari timu ijak u barat, dari barat ibalek lom bak singoh beungoh, itu alamiah ipeugah. Itu logika mereka. Nyoe keuh nyoe mi peunteng aneuk meunan lam dayah. Mangat carông aneuk droe. Kon malém mangat carông. Beucerdas. Ureueng carông le akhé jameun, tapi ureueng cerdas mita. Beucerdas. Bèk peubangai dilèe gob. Hana le BPM kepada. Le that BPM ateueh gula, tapi pakon bak trok bak SD ureueng pulo toko. Jareueng tadeungoe ureueng peubloe mong ngon gara-gara aneuk abeuet. Kon hana, sabab na nyang sidroe dua na bèk beungèh ureueng lagèe nyan teuk. Tapi jarang sekali kita dengar. Tapi meunyoe habéh omong-omong droe-droe karab habéh bak sikula aneuk, nyan kayém tadeungoe. Ka tatuka, teuh ka tatuka akhirat ngon dunia. Padahal tak ada ayat yang menyatakan hebatnya dunia. Hana, teungku neupuliek 30 juz Al-Quran, satu sepotong ayat pun tidak ada yang menyatakan bahwa akhirat itu, dunia itu lebih hebat daripada akhirat. Tidak ada. Nyang na, geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairul laka minal ula." Bak ayat laén geupeugah lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Geupeugah lé Allah bak Nabi Muhammad, "Hai Muhammad, akhirat itu lebih utama bagimu. Akhirat nyan, hai Muhammad, leubeh gèt. Khairun, leubeh gèt. Wa abqa, dan leubeh kekal adanya, wahai Muhammad." Ndak ada. Kon donya, dia panggil. Namun donya nyoe taikot terus dan akan tatinggai pasti. Nyoe keuneuk sapo na muka. Bèk tilap-tilap kalau ngon tepi tu. Kira-kira, meunyoe na jatah umu, nyan soe le nyang tinggai ngon nyang ka neupeuhabéh. Coba lihat. Coba renungkan. Ngon nyang tinggai, ngon nyang ka neupeuhabéh, soe le. Kalau nyang neupeuhabéh, berarti sedikit tersisa. Maka, berbuatlah kebajikan. Bèk le tapeubuet keujahatan. Kalau dijelaskan, peue nyang keujahatan? Bèk le buet dosa. Peue dosanya? "Al-ismu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alaihin nas." Dosa adalah sesuatu yang membuat manusia itu gelisah. Sesuatu yang menggelisahkan jiwa manusia. Nyan dosa geujelaskan lé Nabi. Kalau ureueng susah, ureueng-ureueng na dosa, susah. Hana nyaman. Hana nyaman teungku, tapi meunyoe teunang, pakon meunoe ureuëng meunoe teunang walaupun gasien geuh? Karena hatinya nyaman tentram. Karena sabe-sabe geuingat Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dipeugah meunoe, suara azan dikumandangkan, droeneuh sehat, jaroe gét, gaki gét, doa ka lheueh na, peurukon ibadat, niat beuet ka na, ileumèe ka na, jalan, praktekkan. Nyang nomor dua nyan, supaya geutamah ileumèe la ilaha illallah Subhanahu Wa Taala. Malam ka lheueh tabeuet, uroe praktek. Maghrib azan. Silakan. Kala matahari condong berlalu, pigi beradu ke ufuk barat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Pasir di pantai turut berseru supaya umat tunaikan salat. Ngon nyan Teungku Talib, Covid nyan, ngon nyan, ngon ibadat. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi. Ombak lautan berpamit undur, nelayan bergegas menuju tepi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi, bertakbir bertahmid serta bersyukur, memohon ampun pada Ilahi. Kupandang lepas samudra luas, betapa besar kudratnya Tuhan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Tunaikanlah amalmu dengan ikhlas, semoga kelak peroleh balasan. Hadirin yang berbahagia, nyang keulhèe ileumèe tasawuf. Jadi, ria secara pelan-pelan tahilangkan. Ria galak teuh ipujoe lé gob. Galak teuh ikheun lé gob teuga that ibadat, nyan ria. Toh ciri ureuëng ria, meunyoe lam kawan ramé le geuseumayang, teuh sidroe meuwajéb na jeulaih, nyan ria. Meunyoe lam kawan ramé, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Lam kawan ramé. Geungieng lé, ramé ureuëng galak dah, makheun meukeubôh ya bah. Hana lé ureuëng, ha, udah ha, udah ha. Nyoe ria. Kemudian bèk lahé hubbul jah. Apa itu hubbul jah? Hubbul jah galak ipujoe lé gob. Ya, nyang meunan ku. Bèk timoh ujub, peue timoh, peue ujub, ujub, hireuen keudroe, hireuen keudroe. Heran pada dirinya sendiri. Nyan keuh meunangkal teuh. Maksud geuh nyan lagak that su hireuen. Kok lagak goe su lôn, kok lagak that su lôn. Nyan, nah, keu kai ma balai nyoe, kok meunan buka jaroe. Ketika hireuen that. Jadi, heran pada diri sendiri, karena cantik, karena lagak, karena ganteng, karena kaya, heran pada diri sendiri. Nyan ureuëng ujub. Kemudian takabur. Takabur, menolak kebenaran, ya ureuëng takabur. Beuka-beutôi geupeugah lé gurèe kon bagai. Ah, ilôn hana kupatéh. Ilôn meunyo nyan abah hana kupatéh. Beudeukoh hana kupatéh. Hana kupatéh, nyan takabur. Ya, apa itu takabur? Al-kibru batarul haq wa ghamtun nas. Takabur itu adalah menolak kebenaran dan menghina manusia. Peukhèk gob. Ka beutôi geupeugah meunurot ileumèe, teutap tulak. Nyan ureuëng takabur. Takabur Iblih, ka beutôi geupeugah lé Allah, hai ka sujud keu Adam. Ka sujud keu Adam nyan bukan penyembahan, tapi penghormatan. Teutap tulak lé Iblih, hancô Iblih. Membesarkan diri, membesarkan diri itu bukan milik manusia. Nyang hak peurayeuk droe memang Allah Maha Besar. Nyan pakaian Allah ipakai lé hamba, anco hamba. 6000 thon ada berbagai ditaubat Iblih. Gara-gara teukabo jih, gara-gara di hai patéh peurintah Allah, maka jikeusumpom lam neuraka. Hana ceulet-ceulet ibadah Iblih. 6000 thon. Ada juga kalimat yang menyatakan bahwa ribuan tahun atau beribu-ribu tahun, hana peugah jumlah. Tapi na nyang peugah jumlah. 6000 thon leubeh kureueng itaubat. Tapi beungéh Allah gara-gara teukabo. Makanya bèk sagai teukabo. Meunyoe ka teukabo, tilik pakon teukabo. Teukabo tanyoe karena kebangsaan atau nasab geutanyoe gèt. Supaya mangat na ubat kiban cara. Supaya rendah kembali, macam mana caranya? Watèe teukabo tanyoe gara-gara kebangsaan atau nasab, maka neutilik lé geutanyoe, tatilik lé geutanyoe, asal keujadian tanyoe dari peue jeuet. Dari ie nyang hina teungku, hana yum meunyoe tapulo. Nyoe ka ba kuto, kon ba bakhe, hana bèk gli tadi neudeungoe. Tanyoe asai geutanyoe jeuet dari ie nyang hina, nyang kuto, hana soe bloe. Maka watèe nyan teuingat mandum saban, maka geutanyoe akan rendah. Dan berakhir kita menjadi bangkai dan jeuet ulat. Nyan meunyoe teukabo gara-gara nyan. Maka ureueng chik berbahagia, nyoe keupeureulee lhèe boh ileumèe nyoe. Lé taibadat, bèk gadôh ibadat. Bèk tapeugah keu gob, bèk tadu domba gob. Sagai-sagai bèk peugah keujelekan orang laén. Ingatlah, bèk sagai-sagai neupeugadôh amal. Nyang ka tapubuet gohlom teuntèe. Tapi ka tapeugadôh ka pasti teungku. Ingat. Bèk ria watèe ka lheueh taibadat. Pakon? Bèk tapike lé tanyoe sang-sang ka geuteurimong lé Allah Subhanahu wa Taala, sehingga tanyoe hati-hatilah, hati-hati sekalilah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teungoh geureunungkan geumoe, rot ie mata, teuingat pakriban naseb umat, teuingat naseb geutanyoe. Sayang that Nabi geutanyoe. Maka malam nyoe neuduek nyan termotivasi dengan iman dan cinta ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Singoh di akhirat akan geutanyoe saksikan dengan kasat mata, dengan bahasa agama keu dengan hakul yakin. Peue nyang neudeungoe bak gurèe uroe nyoe akan hakul yakin singoh di akhirat. Putra geupeugah, singoh Nabi Muhammad akan geujak geubri syafaat keupada umat, akan neumeuteumé kalon. Kon dongeng dan itu bukan bohong. Karena mulia that Rasulullah. Ketika manusia mandum seungap mandum. Mandum seungap. Hanya ureueng-ureueng nyang nyambong bak bahasa nyan teungku. Ureueng-ureueng nyang geuturi lé Nabi, ureueng nyang seumaté peugah-peugah lé Nabi. Cinta kepada Nabi, buktikan cinta. Nabi galak ureueng ileumèe, geupeurintahkan jak beuet lé Allah, geupeurintahkan jak meurunoe nyang tueng ileumèe lé Nabi. Ikuti arahan Nabi. Akan sajan Nabi singoh. Akan meuteumé duek di miyueb payong Nabi, Liwaul Hamdi. Hana nyang hebat singoh di akhirat, mandum keucut. Pulang nyang salah, nyang kenyang keu rot ie mata darah. Coba neubayangkan mata uroe sijeungkai ateueh ulèe kadar panas, kadar seuuem. Sijeungkai ateueh ulèe teungku. Soe lindong dayah, hana soe lindong. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Yauma la dhilla illa dhillu, menyesallah manusia. Nyang geujak tem meumandang nan keu ulama-ulama sufi, ingat nyang geulakèe bak Allah, "Ya Allah," geupeugah hai, "Ya Allah, lôn nyoe, hai lôn theun neuraka droen hai po dua." Sang-sang hana pantas syeuruga keu lôn, tapi neuraka hai lôn theun hai po. Han geulakèe langsong syeuruga bak Allah, malèe keu Allah Taala. Luar biasa ibadah mereka, tapi malu sekalilah meminta syurga kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka neulakèe rahmat bak Allah. Beugeubi rahmat deh, beugeupetunjuk, beugeubi peutunyok deh. Mangat jeuet asoe syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Hana jeulaih lé udép. Hana jeulaih lé galak. Ureueng keu donya galak, keu akhirat ka meulé kureueng. Nyoe persentase deh. Maka hana lé ureueng agama, na mantong na ureueng agama, ka hana lé. Tetapi hal-hal yang aneh-aneh uroe jih hana terjadi, terjadi uroe nyoe. Nyang hantom tadeungoe beusakan keujadian uroe nyoe, uroe nyoe ka tateumé deungoe. Aneuk poh ma ka kayém. Meuzina ngon aneuk droe ka kayém tadeungoe. Bukankah ini tanda daripada tanda-tanda kiamat dunia semakin dekat? Ureueng zalim raya su, leubeh-leubeh raya su, leubeh leubeh beureuhe, leubeh beurani. Ureuëng-ureuëng taat teungku meurasa leumoh. Ureuëng geutanyoe Islam lagée keuboh ié lam laôt, artinya le tapi pecah centang perenang, tidak dalam persatuan. Ka trok nan, nan, nan. Nggak bisa dibendung. Peue nyang keujadian-keujadian nyoe nggak bisa dibendung. Ka trok. Nyoe keuh nyang mata Nabi geudeuh ukeue, nyoe keuh nyang makna jih. Kenapa ngerti? Nyang geupeugah lé Nabi ka nyata. Di jameun geupeugah lé Nabi, uroe nyoe keujadian kan? Ka baroesa keujadian, bahkan terus akan terjadi. Nyang tanda Nabi itu benar. Keu nyan keuh makna nyang geupeugah lé Nabi kan lam Burdah, "Bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat, wa la yura asru bauli minhu fi alami." Bi khalfihi ka amami ru'yatun sabatat. Keue ngon likot deuh neukalon hana teusöm bak Maulana. Apa maknanya? Jiôh meuribée thon nyang akan datang. Ha, keujadian geuteupeue lé Nabi. Maka geukheun lé Nabi jameun, "Sayati ala ummati zamanun." Lagi akan datang saboh masa bagi umat lôn. Nyan jameun geukheun lé Nabi. Peue geupeugah lé Nabi nyan? "La yabqa minal Islam illa ismuh." Hana kekal bagi Islam kecuali namanya saja. Uroe nyoe mi mandum pakai KTP Islam, Islam. Tapi apakah mereka telah melakukan Islam secara benar? Geupeurintah lé Allah, "Udkhulu fis silmi kaffah." Hana mandum ureuëng galak. Tamong gata dalam agama Islam secara kaffah. Apa makna kaffah? Makna kaffah meunyoe bak ureuëng beuet, meunyoe bak aneuk miet beuet, alif ba ta sa sampai wasalamu. Nyan makna kaffah. Dari A sampai Z, tamong menyeluruh secara kaffah. Dari gaki ulée-ulée tamong dalam Islam mandum. Artinya, segala aspek kehidupan, nilai-nilai dalam Islam itu mesti dipraktekkan. Minimal diakui bahwa itu benar. Tapi kadang-kadang ureuëng Islam lawak nyoe miu, kadang-kadang galak, kadang-kadang hana galak. Teurimong jakeuet galak, boh jakeuet ka kurang galak keu Islam. Teurimong sumbangan galak, jok sumbangan gohlom teuh galak. Cok ata gob galak, theun huköm hana teuh galak. Bak geupeugah pancuri payah koh jaroe agam ngon inong. Hana payah, agama tanyoe keujam that gob. Nah. Kon mandum galak. Pakriban tanyoe singoh Allah. Apakah kita akan mungkin menjawab singoh watée geutanyong lé malaikat di alam barzakh, "Man rabbuka?" Atau Tuhan gata? Mungkin jaweueb ngon paséh, "Allahu Rabbi." Meunyoe hubungan Allah hana harmonis, hana gét. Ajaran-ajarannya kita abaikan, tanggap itu yang hana gét dengan Tuhan, radikal, kreueh, ekstrim, macam-macam iboh nan keu agama. Diejek, dihina, dicaci. Ban ka salah geutanyoe geutegur lé Allah. Nyang nyoe, covid nyoe teumasok teguran Allah. Bagi ureuëng mukmin, nyoe cobaan. Bagi ureuëng mukmin tapi lalai, nyoe teguran. Bagi ureuëng nyang maksiat, nyoe bala lé Allah. Bala. Ureuëng maksiat geubri bala, ureuëng mukmin hana geujok bala lé Allah. Karena zalim maka geubri. Ada kezaliman, ada dosa di bumi ini. Jameun na zaman bagaih geupeutreun daruet. Keu soe geupeutreun daruet? Keu kaum Fir'aun. Karena jih zalim, daruet. Kon lagée daruet lam blang, tanyoe jeuet drop taruboh laju. Meujuta daruet. Lam-lam idong daruet itamong. Ihieh idong iteubiet daruet, itarek nafah itamong daruet. Iya, iya peugah bak Nabi Musa, "Musa, ka peugah bak Tuhan droe lah, peugah bak Allah, lôn ka geuakai, ka pinah keudeh daruet." Kon buet. Lheueh nyan ka geuakai lom droe. Geupeugah lé Nabi Musa. Geukabulkan lé Allah karena Nabi Musa lakée geupeugah daruet. Iya gohlom nyan ka lheueh banjir. Nyang banjir, banjir geubri keu kaum Fir'aun mantong, kaum Nabi Musa hana banjir. Kiban kuasa Allah. Bak Mesir lôn tanyong bak droe umi kan. Maksud dilancang. Lancang nyoe geubri ujeuen, dibungkah hana. Jeuet boh. Jeuet, sabab nyang atô ujeuen ka geuchik. Oh lheueh nyan ban ka tamah kureueng aja jih. Fir'aun tamah kureueng aja. Lheueh geubri banjir meunoe geubri daruet. Lheueh geubri cangguek, geupeutreun cangguek, kôb jai cangguek. Miliaran cangguek, lam langong dibuka cangguek. I rumoh cangguek, lam paé cangguek, lam mantai cangguek, lam itiek cangguek, i punggong cangguek. Kiban tahu deh lam cangguek, ada katak di mana-mana. Nyang kaya mohon lom di Musa, ka deuh lom. Deuh beutôi. Lé Allah subhanahu wa taala darah, darah, darah. Di mana-mana ada darah, lam mon darah, lam kurong darah, di darat darah, di mana-mana ada darah. Darah mandum, ié babah peungikot Fir'aun watée rudah, darah teubiet. Lôn tanyong bak droeneuh, dah na neujaweueb hana peue, neujaweueb lam até. Nyan icén jaweueb lahé leubeh gét. Meusé geuneuk ulang sigoe teuk lé Allah, jeuet peue han? Jeuet, meureubiet goe jeuet. Jeuet ulang lom, cuma tamohon, "Ya Allah, bèk neupeuleumah daya bak kamoe." Dum pat darah kental dilée, ban tabeudôh tanyoe dikeue rumoh ta darah dum meucak-cak. Soe hana yo, soe hana yo. Kuasa Allah. Nyan kalon teuka-teuka boh manusia. BO sagai covid nyan, han dum ta-eu pih. Kop jai yo, teumasok ureueng peugah. Bèk lé lôn tanyong bak droeneuh. Yoh gohlom nyan, na lam lumpoe droen bak saboh saat tanyoe akan pakai masker. Na lam lumpoe? Na cuba? Hana. Uroe nyoe? Payah meunoe mandum kan? Kesalahan manusia. Na salah, na desya di antara geutanyoe. Beureusakan dingai jih awak pakai cadar. Nyan bukan? Walaupun hana rot-rot. Ureueng pakai cadar dipeugah nyang keluarga radikal. Bahkan nyang tuduh awak teroris, astagfirullahalazim, macam-macam ikut. Padahai cadar nyan simbol Islam. Orang pakai cadar, tidak ada masalah. Anda tidak pakai pun nggak apa-apa. Hana pakai, hana hukum nyang pakai beda aja. Menghina simbol sama dengan menghina Islam. Menghina Islam sama dengan menghina pemilik Islam. Siapa pemilik Islam? Allah Subhanahu wa Taala. Masa Allah tapeuhina? Lheueh peulahé tanyoe teungku, geubri raseuki, tapeuhina lom. Maka silakan masuk dalam neraka secara hormat. Dengan segala hormat, tamong lam neraka. Nyang ureueng geupulang lé Allah Taala. Agam-agam pakai cadar. Cok. Dewo rumoh kalian. Mamanya ya. Nyan kalian. Lam seumayang ladôm ni, lakèe meu'ah lah. Ladôm lam seumayang hana buka. Hana tôp babah, hana jeulaih tabaca. Peue lam tôp babah? Allahu Akbar, kabir, walhamdulillah. Sampai. Lheueh seumayang buka masker. Ie babah meutumpôk. Lheueh tatôp ie babah nyan, tatarék lé lom, tapeuleueh lé lom. Nyan keunan gara-gara nyan maté. Tatasot, tatarék. Di tajak lam lampôh ta-eu pakai konsom, tatarék nyang udara-udara segar itamong. Nyoe ka tatôp, mumpi tamong. Tinggai teubiet dalam pruet, tatarék lé lom. Nafah-nafah glam, tatarék, ya, tapeuleueh lom. Tapi minimal neujak bak jalan, dia pakai masker, bèk tamong abée lam idong, dah ka jeuet lah. Lôn meunoe peugah, mé kalau tham droe pakai masker, lôn na cit pakai tiga-tiga. Maksud lôn bèk sampai meugeusé iman, meugeusé tauhid gara-gara nyan. Nyang keunyan lôn keuneuk peuingat. Mah hana pakai masker, meusti tajak bak bank. Han tapakai masker, han bi tamong bank, peugah bank lôn. Ya, terpaksa pakai lah. Ya kan? Ilôn phôn lôn pakai nyan, bang, hana lôn pakai. Phôn lôn pakai lôn Jakarta. Nyang phôn data. Karena harus pakai, karena lôn ya check in tiket pesawat, berangkat u Australia, watèe pidato Maulid thôn nyang ka likot di Australia. Jadi, inan phôn pakai. Watèe phôn pakai, hana lôn pakai. Hana lôn pakai. Oleh ka lheueh pakai nyan, jak mita di teumpat jeuet piep rukok. Ai, ka tapreh pesawat lhèe jeuem tu, jak mita teumpat piep rukok. Nyang jeuet ka aneh, watèe phôn lôn rukok, hana pinah masker, lok judah di teumpat rukok. Ai, keu lé cewek bak kantin, cewek nyang buka kopi nyan, "Pak, maskernya, Pak." Baru teuingat, mantong phôn nunggu. Hana ada pinah, hanya phôn mandum kalam kabot, kan? Persis lagèe tengok phôn ék moto. Tengok phôn ék moto, silap hana ék. Cuk, mana cek tengok lengan. Silap hana na. Cuma ék deh kurkung na. Ék deh, ék deh silap. Mana ék silap? Aku pakai ke rumah ada phôn aja ék silap. Buet phôn siapa ya? Jadi ureueng chik bang tuah ayah berbahagia. Tapi maksud keuneuk peugah hana lam lumpoe. Nyoe meunoe keujadian. Hana lam lumpoe. Pele, meurasakan kalon kiban meugeusé nilai, nyoe kuasa Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng reujekan aneuk tanyoe lam rantau, teuka trok puasa, mak, itelepon dari Malaysia. Atau dari Jakarta, dari mana sajalah. "Mak, peue na neuk, neupeumeu'ah, mak, beuh, hanjeuet lôn woe kali nyoe uroe." Kok seudeh, mak. Alah, aneuk meutuah. Kadang abéh umu, lam-lam uroe raya malée umu, han ka teumé ulée, aneuk meutuah, bak watèe. Ka tem uroe keu tiket pesawat nyan 300 ringgit, hana yum mak keuh, enteuk. Kon hai ma, hana phon, deuh tho keu aku, jeuet neuk meunyoe mantong na umu lôn, hana ka eu jeurat mantong. Seudeh hana woe. Tapi kali baroesa watèe ban-ban covid, mak lôn woe bèk kawoe, bèk kawoe. Nyoe peugah. Nyoe peugah. Dunia terbalik. Uroe jéh meunyoe woe aneuk bahagia, uroe nyoe meunyoe woe aneuk menderita. Bèk ka teubiet-teubiet. Ingat covid, Bapak. Plok totoh nyang keuneuk kamai kah. Di rumoh trok bak glah jih, jih pindah-pindah. Ngon glah nyoe, mak, bah. Habéh rabu dia. Teuro kam tengah-tengah anu. I covid kan, corona, ngon dok i khem udeb. Ikheun nabi tapi corona, utai cia, utai bangai wan. Ikheun lé corona. Nyang penting tanyong bawahnya. Bèk brat that, bèk brat. Jaga kesehatan. Bagus. Meugadang malam peulom hana faedah. Peulom rôh bak buet maksiat ka meujaga. Ka pasti hana faedah. Demam tinggi, mandai cek kai beurah. Salah sendiri keupeue beugadang. Ma meunyoe kuto keunong, pasti keunong, pasti-pasti hana. Meunyoe ka gleh that, kok han keunong, hana cit. Meunyoe ka trok, watèe keunong, keunong. Bukti jih, dokto cukup gleh, keunong ngon. Mubaik maté dokto. Tato beureunoe nyoe. Iya, iya, covid. Batuk nan pakai. Geliung nan tok. Meunyoe kuto pasti keunong, gak ada pasti juga. Meunyoe ada peugah kuto keunong. Keunong di awak seumula. Ureueng seumula. Lalu hop dun jilok jaroe. Jaroe na ureueng seumula lam kulah. Meukeunong tu. Meukeunong di awak engkok, bro. Meukeunong di ureueng pungo, bro, bro, bro. Ah, watèe hana keunong, hana keunong. Tapi namun demikian, tetap jaga kesehatan. Karena ajaran Islam. Usaha tetap intinya dulu. Walaupun dipeugah meuseuka hana pasti keunong, tapi jangan kotor. Ya, meunan. Islam mengajarkan kita kebersihan. Tapi nyang keuneuk peugah lé lôn bunoe, bèk meugeseh iman. Mampu cit deungon ureueng nyang keunong, ureueng jaga pih keunong, nyang hana jaga pih keunong. Trok bak dokto keunong, fa'alu lima yurid. Allah bisa berbuat apa saja. Bahkan mandum-mandum geutanyoe kadang-kadang keunong, meunyoe hana keunong, nyan ka maté beutôi. Wa likulli ummatin ajal, itu jawabannya. Karena setiap umat itu ada keterbatasan ajal. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Maka apabila ka trok ajal, ka trok tamong, han akan geupeuakhé walau saboh saat, wa la yastaqdimun, dan han akan geupeuawai. Nyang meunan mi, nyang meunan itikeuet nyan bèk gadôh. Usaha pih teutap biasa. Beugleh tanyoe i rumoh, lingkungan beugleh, i rumoh beugleh. Ha, meunan. Na ija-ija kuto, lheueh bajèe tapakèk ka lheueh gob meureuôh, dah jeuet bèk meusapat ngon bajèe gleh. Itu diajarkan dalam Islam. Kesehatan juga cocok. Kon talawan tanyoe tanpa dasar. Kon lawan, maksud peugah meunoe, tauhid tanyoe beukeuh. Bajèe-bajèe aneuk miet ka kuto ka manyèt, peuduek bak teumpat nyang cocok, bèk meusapat ngon ata nyang gèt. Lam agama ka meunan geupeugah. Nyang meunan mi umi nyang berbahagia. Marilah kita taat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng sibak meutuah, ayah yang berbahagia, mati pasti terjadi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasai kematian. Pasti. Nabi Musa bak uroe teungku bak geujak-jak, nyang keuh hana teuntèe beusakét ilèe meuninggai. Hana sakét keuh. Hana sakét Nabi Musa. Geuteubiet dari rumoh, geuteubiet u likot rumoh keudeh, beliau menempuh jalan setapak. Bak geujak bacut-bacut, bacut-bacut, geukalon lah ureueng teungoh kueh uruek. Teungoh kueh uruek, kueh kuburan. Geujak Nabi Musa geutanyong, geupeusaleuem, "Assalamualaikum, Teungku." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Peue neupeugèt?" "Kamoe teungoh peugèt kuburan." Tahe Nabi Musa kalon kuburan lagak that. "Hai, lagak that boh kuburan nyan." "Nyoe, seunang that lôn kalon. Warna agak ijo meunan, pemandangan nyang indah sekali. Lôn galak that kuburan lagèe nyan." Keusoe lé kuburan nyan, geutanyong lé Nabi Musa. Geujaweueb lé ureueng tuha nyan, "Teuntèe saja, nyoe keu ureueng-ureueng nyang tinggi deurajat. Wahai Nabi Allah. Apa ureueng tuha nyan geuturi nyan Nabi Musa. Teuntèe saja nyoe keu ureueng-ureueng tinggi derajat, wahai Nabi Allah. Galak lôn. Galak aneuk, ha? Meunyoe galak, neutamong teuk dalam. Jeuet tamong teuma, neutamong jeuet. Neutamong Nabi Musa dalam kuburan, ya. Beu éh ju tiam nyoe galak. Geuéh ju. Geutarek ju nyawöng geuh. Wafeuetlah Nabi Musa. Rupanya nyang keu ureueng nyan malek maut. Pane na treb-treb that. Ma hana sakét lagèe hana rhot ateueh amplang geuh ilèe? Apakah hana rhot yue tutoe? Apakah hana mupok honda ilèe? Ndak perlu. Jih sabab hana treb. Maka, dalam setiap detik, dalam setiap menit udép, berbuat baiklah. Berbuat baik. Dan jangan anggap enteng dosa kecil, walaupun buet. Bèk anggap enteng. Bèk anggap remeh, pakon. Hana tatu'oh ngon dosa toh tamong nuraka. Dan jangan abaikan amal saleh, walaupun bèk, bèk abaikan. Walaupun jak beuet, jak deungoe drah hana malam, bèk abaikan. Karena hana tatu'oh ngon amai toh tamong syeuruga. Jangan sepelekan dosa kecil. Ureueng nyang hati-hati ngon dosa ubit akan terjaga dosa besar. Berhati-hati ureueng chik berbahagia. Ata gob, gob. Bèk sagai roh ata gob. Keu geutanyoe. Jaga diri dan keluarga dari api neraka hana gampang. Sulit that. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayang that keu cucoe. Sayang that keu aneuk keuluwarga, sayang that. Bak saboh watèe teungku geupajoh aneuk kurma sineuk lé aneuk Fatimah, cucoe. Dari jiôh geukalon Nabi geuklik geupluek, "Muhammad, cucoe lôn, cucoe lôn," geuklik Nabi Muhammad. "Bèk neuh, bèk." Karena Nabi hana toe ngon cucoe Nabi. Kurma ka dalam babah. "Jangan, cucuku, jangan." Geupluek. Geuyue hah babah, geucungké. Geusak jaroe aneuk jaroe Nabi lam babah. Hah, aneuk buka babah. Geubuka. Lé cucoe geucungké basah aneuk kurma, ka basah ngon ie babah, geuarah, geuadé basah. Geupeugah lé Nabi, "Lôn sayang that gata cucoe meutuah." Ie mata Nabi rhot. Karena sayang maka saya larang. Kurma nyoe kon ata tanyoe, aneuk, ata gob. Titipan gob boh até. Zakeuet gob. Maka lôn peuseulamat cucoe lôn, bèk roh tapajoh ata gob cucoe meutuah. Nyan menjadi ibrah dalam kehidupan geutanyoe. Meunan cit geutanyoe nyoe teumasok peue ulôn tuan. Teutajak u keudè, na tarasa-rasa barang gob, neupeuleumah bak ureueng po. Ban kayém teuh teutamong lam keudè gob, bloe kacang, bloe saka rasa kacang. Bloe saka 2 kilo, muak kacang saboh reugam. Di ureueng ka saka krôk muka, laba bak saka rugoe kacang. Rupa leuet bih, makmu bih Allah, ubé raya paleuet. Enteuk rasa kacang gob, na ureueng ka kacang malam. Bang rasa sineuk, beubutôi sineuk. Taroklah dua aneuk neupeuleumah. Mai saboh-saboh reugam sapo tameurasa na meulapan, tadong ka jeuet gawoe ureueng ka kacang, péng hana kacang kabeh. Jangan anggap remeh. Ngon amai toh nunggu tamong syeuruga atau neuraka, kita tidak tahu. Singoh akan tamong na sidroe ureueng nunggu ureueng sufi, singoh tamong syeuruga lé Allah. Peue gara-gara? Gara-gara watèe geuwoe geuh nyoe rumoh dalam perjalanan beliau pulang, geuteumé mie saboh. Bak dikeue saboh geudong, sijuek. Ka keunong ujeuen, ka meukhép-khép mie nyan. Geutreun dari kendaraan geuh nyan, unta yang beliau kendarai. Geucok mie nyan, geugendong, geusak lam bajèe geuh nyan. Geupuwoe rumoh. Trok rumoh, geupudép apui. Geupudép apui sikeulileng, geupeuduek mie ngiring supaya tubuhnya hangat. Dudoe barô geujok makanan, geujok minuman, maka dipajoh makanan ngon lahap keudeh. Seunang até syekh bunoe. Ngon amai nyan, beuôk nyan geupeutamong syeuruga geuh nyan lé Allah Subhanahu wa Taala. Kuasa that Allah. Ho na geusak jeuet. Talakèe doa bak Allah. Beugeukeuheundaki tanyoe mandum beujeuet keu asoe syeuruga. Beugöt. Akai beugöt, akhlak teuh beugöt, sabab keunoe. Han tamong syeuruga ureueng brôk akai. Maka singoh Abu Lahab hana lam syeuruga nyan. Ureueng paleng brôk akai. Nabi Muhammad göt that akai. Nabi droe, Nabi lôn, Nabi geutanyoe. Ya Allah, neubri keuseumpatan kamoe beumeuteumé, beumeuteumé com jaroe Nabi uroe dudoe. Paléng kureueng kamoe na sajan Nabi lam syeuruga, ya Allah. Nyang that lakée sabe-sabe talakée. Bak Allah, Allah teumpat meminta dan mohon pertolongan, kon bak ureueng laén. Cuba neubayangkan na Yahudi mi, tiep-tiep uroe ngejek Nabi Muhammad. Irudah ie babah, lewat Nabi irudah ie babah, dipeupeuem nyoe keu geude Aceh. Puk lé pruet ie babah. Tapi watée geuteupeue lé Nabi gobnyan sakét, Yahudi nyan sakét, u rumoh geujak, geujak suleueng makanan. Kana hana meugrak lé jaroe. Jaroe teuh tarék pajéh makanan keunoe jak, kon bak babah nyoe ho jaroe. Meunyoe keudong kan keunoe sabe-sabe, muét laju-laju, pajan roh nyang keu makanan lam babah. Geujak Nabi geujak suleueng makanan. Tahe ureueng laén, "Pane woe Muhammad?" "Lôn bak rumoh hamba Allah siat." Bak Yahudi nyan. Nyan, peubuet na. Jak suleueng makanan, jijép bajèe sapeue lé. Bak ureueng seuk-seuk droe nyan woe. Nyan. Tapi kan jibrok that ka jih Yahudi. Sakét geupeugah lé Nabi. Nyang keu rasa peuet teunak droe, sakét geujaweueb lé Nabi lom. Sakét. Pat tacok akai. Subhanallah. Nyang keu karakter nyang beugöt. Sesama manusia beugöt, saling kasih sayang. Teuta-eu gob hana urusan beungèh. Man la yarham la yurham. Ureueng hana kasih sayang, hana meurumpok kasih sayang gob. Teuta-eu gob beugalak teuka gob. Teuta-eu aneuk miet beutingat keudroe, "Ya Allah, hayeue that aneuk miet nyan." Ka aneuk miet nyan payah keuneuk hayeue. Pakon hayeue? Pakon hayeue aneuk miet? Dia belum berdosa. Dia juga lom na desya, lom na desya, ya Allah, hayeue jih ngon lôn. Nyang meunan, neudidik droe. Tadidik geutanyoe maséng-maséng, droe didik droe, lôn na cit. Teuka aneuk miet, neuanggap jih leubeh mulia dari geutanyoe. Mulia that gata meutuah neuh, walaupun takheun até. Ya Allah, mulia that manyak nyoe dibanding lôn. Jih desya hana mantong manyak. Ilôn kôb jai ka desya aku. Le desya ngon lôn. Tajak-jak lom meurumpok ureueng bangai ureueng jahé. Jih peubuet desya, na jipeuseupeu idroe na ileumèe tapi peubuet cit gèt jih. Teuga na brok tangga teuga. Meurumpok ureueng além, ya Allah, kôb jai ureueng ka geupeubuet. Kôb ramé ka ureueng além gara-gara gobnyan, kôb jai geupeunoh ureueng mulia that gobnyan. Ilôn, ya Allah, jangan geupeunoh gob, meunoe hanjeuet peunoh. Mulia lom gob, maté buruk sangka ndak ada untuk orang lain. Tapi gèt tu. Bahkan hadirin berbahagia, meurumpok ureueng kafé sekalipun. Ya Allah, i kafé nyoe, uroe nyoe kafé, tapi hana teuntèe ya Allah, lôn hana muphom. Kadang singoh lusa meurumpok hidayah ka itamong Islam. Keumudian ipeubuet amal, maté jih lam iman, lôn gohlom teuntèe ya Allah, neujaga lôn ya Allah, bèk sampai meuseureut akidah. Jadi teukaboh han teuka. Anggaplah orang lain tu lebih baik. Jangan memusungkan dada. Jangan sombonglah. Sombong lé ka peue blah. Jangan bong, mungkin hak bong, ju lé. Janganlah suka sombong, janganlah suka angkuh, janganlah suka angkuh, buanglah jauh-jauh. Janganlah suka sombong bila ingin dipuji, janganlah suka angkuh, buanglah jauh-jauh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Sifat sombong, sifat angkuh, pasti akan banyak musuh. Janganlah suka sombong. Hadirin yang berbahagia. Kemudian, tailanya gob, nyang ilanya nyang po keudroe. Tapeuulok gob, ulok-ulok nyan geukeumbalikan keudroe lé Allah. Nyoe hati-hati. Ya kan? Tapeuhina ureueng laén, keuhinaan itu akan kembali kepada kita. Lôn peugah saboh contoh. Bèk, neusabat that. Indroe inoe, indroe inoe rumoh, ilôn di segi. Nyoe sampai meukarat droe. Jadi jameun di pulo Nabi Nuh, nyang singkat dan longkoh cerita nyan. Di pulo Nabi Nuh, lé kaum geuh. Watèe awaknyoe hai deungoe lé dakwah. Geuthat kurang aja awak-awak ilmu. Watèe geudakwah Nabi Nuh, jilok jaroe lam geulinyueng. Ikheun bak Nabi Nuh, "Nuh, peugah aju." "Ha, peugah." Hana jahat ureueng teuh Nabi Nuh. Meunyoe hai deungoe, ka hana deungoe, ka hana jak, atau hai deungoe aju, tapi hana diulok. Dan na kaum Nabi Nuh jameun. Isumpai aneuk jaroe, jilok lam geulinyueng. "Ka Nuh, peugah." "Ha, peugah." Lalu kubra kurang aja. Geupeugah bak Allah, "Ya Allah, hase lé demi nyoe, ya Allah. That brat ulôn-ulôn. Masa lôn dakwah tumpang jaroe-jaroe lôn nyoe, hai patéh, ya Allah. Lôn pulang baroe hai po. Ka jeuet meunyoe meunan noh, gata tapeugah kapai, tapeugah peurahô." Peurahô, hantom deungoe meunan Nabi Nuh. Peurahô, man dari peue tapeugah peurahô, ya Allah? Dari kayèe. Man kayèe apa nyan? Tapula. Kiban buet Nabi Nuh. Tapula bak kayèe. Geupula lah bak kayèe Nabi Nuh. Geusaba, geupreh dan riek bak kayèe 40 thôn. Tasabar dia. Hai. Simalam hana mic meunasah, hana jadi beuet. Hana beuet apa? Hana mic. Mam hana mic aja beuet. Kan kebiasaan lah. Jameun ureueng tuha tanyoe watèe geubeuet meunasah nyan, geutot panyöt lom-lom puasa. Geubeuet ramé-ramé ngon panyöt, singoh meungoh mandum itam idông. Tapi uroe nyoe tanyoe teuka lagèe nyan. Nabi Nuh geusaba 40 thôn. Ka lheueh ka panen bak kayèe geukoh, geupeugöt peurahô, geupeugöt bot atau bahtera. Hana geutanyoe peugöt, geukirém teunaga profesional lé Allah, malaikat geukirém geuyue peungon. Tapeurunoe sinoe siat, meunan geupeugah lé Allah, untuk peugöt kapai. Watèe Nabi Nuh peugöt kapai, nunggu ijak ureueng gampông nyang ulok-ulok bunoe. Nyang ulok-ulok keumbali keudroe neuh beuet. Nah, nyan keuneuk peugah sagai biu, so, peureukeun seujui lam cerita. Ya kheun Nabi Nuh, "Nah, kamoe bah lam buet nah, dari Nabi ka jeuet keu tukang nah." Kiban paléng. Nabi Nuh hana peuteumon droe kira ureueng stres ya. Nah, beukoh, peugah ju kan, peugah ju. Ya walai ilong, "Ai Nuh, beukoh phon kapai lam teungoh gampông dak beuraya." "Iya, Pak." Ho keuneuk peuleueh kapai. Nabi Nuh ka awai geutanyong bak Allah, "Ya Allah, nanti airnya di mana?" Geujaweueb lé Allah, "Itu gampang bagiku, Nuh." Peugah ju gata. Nyoe mudah bagi lôn. Ubé raya ka lheueh peugöt kapai. Awak ulok-ulok bunoe raul lam gampông, mita ngon. Apa lé? Peue na buet kah ureueng hana teuh tu'ék kapai Nabi Nuh. Pakai tu'ék. Mupaka mandum ya tatu'ék. Mang keupeue cit kapai rata kon tu nyang koék deh. Bina ureueng ka trok ngon raya-raya ék ka habéh trok meunan. Awai-awai pih raya-raya that ureueng, kana ureueng raya ék raya. Awai nyoe raya-raya that awai-awai. Ureueng nyoe mantong tajak keudéh uroe bibir raya ureueng. That raya mantong awai-awai. Siat ka peunoh. Peunoh sama ampung-ampung, ladôm lagèe agar-agar. Leubeh jinoe, ai sesuai ngon ureueng lah, kan? Uroe awai ka raya-raya that, kan? Raya that uroe awai. Amai ureueng ka raya. Na sidroe ureueng buta, kan? Buta, stroke. Geuentat droe tu'ék. Kamoe lôn kun tu'ék lam keupeunoh. Nyan cerita. Buk akai. Ada na saya tunggu ya. Jameun gét na cit watèe masa Nabi Ibrahim, ya. Watèe masa Nabi Allah Ibrahim, na ureueng inong sidroe, watèe peugah Nabi Ibrahim neuk teuk lé Raja Namrud. Igèe geumeukaôi, geumeukaôi beupuléh aneuk, aneuk sakét. Meunyoe puléh aneuk lôn dari sakét, kumeuseudeukah kayèe saboh beureukah untuk teuk Nabi Ibrahim. Kiban geuakai. Nyan cocok tapeugah keubiasaan ureueng meunan. Jadi hadirin yang mulia, makhluk ka geujak dah ka meugawang-gawang, gawang-gawang nyan trok sikeunan bak tujuan. Bak meunyoe yakin trok. Teu yakin that tanyoe, peue yakin. Ureueng-ureueng teupot teuga, tadoa, doa, usaha, doa, usaha, trok. Teubuet maté ada jadi dah, beutôi. Nyan na. Meusti tanyoe talumpoe, meusti cita-cita takeuneuk peungeut gob. Meuteumé peungeut. Bukan talagèe-lagèe bèk nyang peugah cita-cita tadi. Jadi keungkara ka lheueh geutu'ék ngon ureueng nyoe. Ureueng nyan geupreh nèe nyan. Geupreh sabab ureueng stroke, geupreh han geupuwoe, han geuwoe keudroe. Rupanya lheueh geutu'ék lé nyan, watèe geubeudôh, ka seuleusai. Meugawang-gawang bak beudôh, meureubah lé inan. Meureubah lam ék inan gumanoe ulèe-ulèe peunoh ngon. Ha. Ngon nyan lah. Dan gohlom lheueh buan tajeuet peugah. Teubayang bebe limang kan. Jadi hadirin yang berbahagia, ternyata puléh. Nyan, puléh. Puléh stroke. Gaki puléh, jaroe puléh, sôk agak. Ureueng nyang tak bunoe meunan, ha? Hana stroke lé, kok kakak kok. Nyang keu leubeh lam teupeu. Pakon jeuet meunan? Ho, nyang na meugali lam nyan teuh. Bujat deo, keulingan. Nyoe bèk peugah-peugah teumpat. Nyoe ubat. Gua peugah bak syedara droe lé. Sapat bina syedara-syedara mandum guna nyang mé rantang geupeugah-peugah ubat. Ya pun. Dia ureueng puwoe bumulot. Kok jauh ureueng kok ai. Saboh hutan lam raya. Angkot mandum nyang ulok-ulok, peugah pulang droe kan. Karena puléh peunyakét meunoe, mandum pajoh. Trok bak keurimeh nyang tinggai biôk, jiculok lidah lalu kiai jih. Ulok-ulok nyang geukeumbalikan lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka geutanyoe uroe nyoe mandum deuh deungon bagian. Bèk tapeuulok agama, takot meuramah ék deungon. Bèk tapeugah cit nyan jakeuet. Murtad neuteuthot lidah deungon pakri. Meurah-rah lidah. Nyoe bahaya ureueng cit tuha. Bèk tapeuulok agama Allah Subhanahu wa Taala. Allah geupeugöt aturan, geupeugöt huköm kon mangat jra manusia, demi keumaslahatan manusia. Hana meusaboh huköm pih mangat jra ureueng, ndak, ndak. Tapi, nyoe kan sapeue han jeuet tapeubuet, bèk tapeubuet nyang han jeuet nyan, nyang jeuet tapeubuet. Kan selalu na solusi dalam udép nyoe. Ya kan? Meusti tanyoe galak that keuneuk pajoh bui, geupeugah keubeue. Bèk jih ka pajoh, nyoe ka pajoh. Nyang geuyue pajoh lé Allah tapajoh. Nyang halal tu banyak. Peue meucéh dari bu ie arak, ie uh aja saja. Nyang meunan lah kira-kira. Na solusi. Tapi kita mencari sendiri neraka. Bèk tamita neraka. Beramallah. Kadang dia nyoe meninggai tahu Allah Taala. Bukan manyang ureueng ibadat nyan, ureueng-ureueng nyang beramal ka pasti syeuruga dong istri. Hana. Meu ureueng yakin ibadat, hana pasti. Pula ureueng ibadat, ka pasti hana pasti. Ka meunan. Soe mungken kaya ureueng nyang na useuha ngon ureueng beuo? Meu ureueng nyang yakin beuseuha, hana pasti kaya. Pula ureueng nyang beuo syiek, ka pasti hana pastilah. Ka pasti hana pasti ka kaya. Kiban geupeugah lé ureueng awai. Meunyoe hana tauseuha, pane atra reuti manyang. Tapi meunyoe yakin takeureuja, dan kaya taduek seunang. Meunyoe hana tauseuha, pane atra reuti manyang. Tapi meunyoe na useuha, dan kaya taduek seunang. Ada kemungkinan ureueng nyang taat kepada Allah tamong syeuruga, rayeuk kemungkinan dibanding nyang hana. Sabab janji Allah, syeuruga nyan geupeugöt bagi orang-orang nyang muttaqin kepada Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang berbahagia, penutup sebuah cerita menjelang takwa. Keuneuk woe, nyoe bukan kisah keu peue. Bukan kisah keu, kalau. Hadirin yang berbahagia, amal saleh membuahkan hasil yang baik dan banyak. Kejujuran, kepatuhan, kesalehan, nyan akan membuahkan hasil yang baik. Pasti, pasti. Atas nama ka beutôi dan kerja. Ureueng chik yang berbahagia, na saboh keluarga. Na saboh keluarga, keluarga gasien, gasien that. Jameun masa Bani Israel. Aneuk geusaboh, ureueng inong sidroe, gobnyan sidroe, tapi hidup cukup sederhana sekali. Aneuk bunoe mi seumatéh that. Siyuek até teuma aneuk seumatéh ma. Aneuk droeneuh meuseukon, hantom imé malapetaka u rumoh. Hantom malée, hantom ijak gob u rumoh jak meungadu pulan-pulan nyang brok-brok. Droeneuh aman udép. Fitrah manusia memang demikian. Hantom trok ureueng, "Kak, peue lalée that neuduek, pakon mak?" "Eh, aneuk droeneuh ka icue kaméng lôn." Astagfirullah, han nyaman. Han nyaman. Makanya tanyong sie bak u ta, tiba-tiba lé aneuk puwoe u rumoh malam, tanyong panen. Neuheun teuh hana, panen na, peuriksa. Neuheun hana, di malam-malam na ipuwoe udeueng lé aneuk miet 20 kilo. Atau ayah aneuk miet, panen tanyong, panen udeueng. Hana neuheun kok na panen. Hai aneuk, gob meutani kok ka panen. Teungoh-teungoh malam ka ipuwoe Honda saboh rumoh, tatanyong. Daerah toh buka kapela poleh. Poleh malam. Periksalah. Beujujur. Jadi hadirin berbahagia, geuwasiatlah bak ureueng inong. Ho ka ma neumè lôn, na lôn ayah. Hai, meunyoe hana lé lôn singoh, nyoe aneuk leumo nyoe sineuk, anak sapi betina. Nyoe lôn yak peuleueh keudeh bak binéh glé jih beuh lam uteuen nyan. Singoh teuh aneuk lôn ka rayeuk, lôn hana lé tapeugah bak jih. Yue cok hareuta keudeh. Hai ayah, meuko bak binéh glé, lam glé nyan tiek. Meunyoe aneuk lôn na bagi, nyan lam uteuen nyan lôn tiek, insya Allah cit keu jih teuh. Nyang penting aneuk lôn meusimaté. Geuh ayah. Lam uteuen raya geupeuleueh aneuk lôn. Dudoe beliau nyan meuninggai donya. Aneuk nyang ubit bunoe seumaken treb meurai, rai, rai. Anaknya bernama Maisha. Soe nan aneuknya? Maisha. Kon Maisa, Maisha. Nyan meunyoe na aneuk singoh, meusé na aneuk singoh ibu atau cuco siapa saja, jeuet neuboh nan Maisha, nyan aneuk saleh. Hadirin yang berbahagia, saboh keuluwarga laén berkaitan ngon ceurita nyoe, untuk tasambong teuk. Na saboh keuluwarga laén, ureueng kaya, le that atra, hana aneuk. Na aneuk keumuen dua droe, dimeudoa lagèe beubagaih meuninggai aneuk cok atra. Macam-macam tu. Watèe treb meuninggai peugah bak droe, "Kok treb meuninggai apa teuh?" Hai, tapreh meunyoe ka maté geuh nyan, tacok atra geutanyoe, nyoe lé bu pada preh maté geuh nyan, tanyoe lé maté. Peugah lé aduen meunoe cara, teuk malam jeuet tapeubagaih maté geuh nyan. Meunyoe maté-maté sagai, tapeubagaih maté. Ban cara peubagaih maté, lagèe peucepat kilometer, lagèe peucepat argo bak taksi. Ipoh. Ya, jadi bapak bunoe nyang na ureueng inong, kemudian banyak harta, bernama Amil. Soe nan nyan? Amil. Ipoh meuninggai. Ka meuninggai. Watèe meuninggai, singoh beungoh. Iklik teuh ureueng poh nyan lé phon klik. Manyét bunoe ka lheueh tiek u rumoh gob. Óh lheueh ipoh na rumoh droe, itarek manyét udeb bak rumoh gob ya tiek. Óh lheueh itiek manyét keunan supaya tertuduh orang lain, nyan keunoe ureueng khianat. Ya kan? Ureueng khianat lagèe nyan. Peudaleh keu gob, nyoe bahaya that. Jadi, hadirin berbahagia, bak beungoh meudiklik, diklik, ié meudua klik, pura-pura kon buet jih dah. Nyang beureusi lagèe ureueng teuh-teuh lam kawan teuh ka gèt, mubèe, meuhaya, ka mumang gok-gok, mupèt-pèt jih, kheun keulidè keu gok, padahai keudroe keu keulidè. Soe lé lam keulidè, lagèe keulidè lam kawan teuh-teuh, padahai jih, jih. Supaya bèk tudoh jih. Nah, ureueng carông lam kawan nyan ni meuditong, dicong teuk. Toh area nyan, oi, sinoe maya lé kau nyan. Nyang keubeuna. Jadi, rupanya ureueng hana mudah teurimong nyoe. Hana mudah teurimong bahwa nyoe itudoh ureueng po rumoh nyan. Ureueng po rumoh bak teumpat ibu nyan. Pakon? Deuh bak mimik wajah ureueng po rumoh. Geuh teunang teuh. Bunoe keunan deungoe, apa itu takrif daripada dosa? Geupeugah lé Nabi, ya. "Al-itsmu ma haka fi sadrika wa karihta an yattali'a alaihin nas." Dosa adalah sesuatu yang menggelisahkan jiwa manusia. Hana geulisah gobnyan. Meupiôh hana geulisah tu. Hana meuri bak wajah gobnyan, bak wajah ureueng susah, hana meuri. Maka memang keu nyan poh. Meunyoe nyoe beutôi keu nyan poh, walaupun geusöm teungku bak wajah nampak. Karena bukan, hatinya tidak pernah bohong. Akhirnya, hati nyoe diék bak wajah. Nyan jelmaan daripada hati. Iko nyan biasa mantong hana geupoh. Ipeugah até nyoe ka neupoh lé droeneuh ureueng nyoe, sehingga ka maté. Meuri, bukti meuteumé manyét bak rumoh droeneuh. Geutanyong lé ureueng po rumoh. Droeneuh ka yakin that lôn poh? Nyan. Soe saksi? Nyan geutanyong. Soe saksi? Nyan inan taluo nyan. Soe na kalon? Kiban cara lôn poh, ngon peue lôn poh? Pakon lôn poh? Hana jawaban. Nyan hana saksi kiban jih na tudoh. Akhirnya teungku ka buntu persoalan, persoalan. Ya mengadulah bak Nabi Musa. Ya Musa, Amil ka ipoh beuklam. Man, hana meusoe poh. Manyét meurumpok bak rumoh po pulan, tapi peugah hana, beliau nyan hana mengaku. Ilakée saksi, maka saksi hana. Kiban na solusi Musa? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Tamita aneuk leumo inong sineuk." Cari anak sapi betina. Ikheun lé Bani Israel, "Peue Musa ka tapeulok kamoe? Ureueng maté hana meusoe po, leumo di ulo. Peue hubungan?" Geupeugah lé Nabi Musa, "Ai, ilôn geuutus lé Allah kon jak kubeungai ureueng. Kerjakanlah apa yang saya suruh. Jak mita di leumo sinan untuk na jawaban." "Ma leumo inong, ma kiban leumo nyang Musa?" "Leumo bèk rayeuk, bèk ubit. Bèk tuha, bèk muda." "Man bulèe kiban?" "Bulèe kunèng." "Kunèng kiban?" "Kunèng lagèe ie meuh." Le that teumanyong tapi hék mita leumo. Meusti lagèe na sidroe ureueng lagèe kan. Neujak peukan, neubloe, neujak keudè, neubloe eungkôt lah, meusaboh teumpok dak deungon. Eungkôt lom lah. Eungkôt surée. Yang hitam kulét, putih. Hitam meunyampung ngon putéh. Mau bina. Meusti nyang ka keunong éh jih. Hai, usahakan bèk nyang keunong éh lé. Bèk nyang keunong éh, tamita. Mam sikeunong éh, kutampa sigoe. Nyang ureueng meunyanyi. Jameun na ureueng sigoe geuwoe keudè, geuwoe nyang mita seudeukah. Geuwoe mita seudeukah, hana ureueng bi seudeukah, ho na rumoh jak. Kemah beuh. Mandum kemah. Abeuh, hana rumpok beuh. Nyang jaweueb di rumpok. Sampai di ureueng meudeh dua. Keu lheueh keunan, uroe nyoe lé ulo-ulo ureueng. Maka hana rumpok peugah, nyang jaweueb di rumpok. Hana ureueng peugah, nyang jaweueb di ureueng. Kok jan hana rezeki lah tayang. Oh, jong keunan dua. Trok bak saboh teumpat, na rumpok u. Rumpok u di reuet-reuet u, bo lé reuet u. Peue lé awak po u, kamé lôn meunan. Mé di bak lampôh, na toke atau rumpok u deungon duek na. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Piôh Teungku. Geuh. Peue acara? Bak po u. U? Nyan ka diet that dua. Kiban u? U bulat. Bulat. Kiban bulat? Man bulat kiban neupeugah bak ureueng buta. Neupeugah bulat lé ureueng po, meunoe bulat. Meunan bulat. Ka hana geuh. Hana geuh, geucok di jaroe, jaroe ureueng madam nyoe, geucok jaroe, geupeugah keu gamba bulat. Nyoe meunoe bulat. Ha, meunan bulat. Oh. Masoe kiban? Asoe putéh. Putéh, ha, kiban putéh? Putéh lagèe kuak. Kuak, neuteupeue kuak? Neuteupeue? Ha, lagèe kuak putéh. Kok bak geutanyoe panyang-panyang aju? Lagèe kuak, ha. Man kuak kiban? Nyang meunoe kuak kiban? Nyan. Kuak jaroe nyang meunoe kan? Nyang meunoe kuak. Bukan dia geulau, karena gaya buta. Geupeuraba di jaroe, geucok jaroe geuh nyan, geupeuraba di jaroe ureueng madam, mulai bak teungke nyoe, trok bak ujong jaroe nyan. Nyoe meunoe kuak, ha, kuak. Geukheun bak keuneuk bangon. Tak awak gede, hati je pajoh u mi lagèe nyan. Dari u nyoe meunoe ka jeuet keu u. Itu banyak tanya, akhirnya jawaban membingungkan orang yang bertanya. Maka berhati-hati tu meunyoe. Meunyoe ka jeulaih hana payah tanyong lé. Meunyoe peugah lé gurèe, seumayang luhur dua rakaat. Nyan barô jeuet nyan. Pajan phon gurèe ka jeuet keu dua rakaat? Nyan barô jeuet. Kon putèh saban gata. Nyan tu waktu beuteuga ureueng ka deungoe. Tapi bak keu lé gurèe, seumayang suboh dua rakaat. Luhur gurèe, peuet. Asa, peuet. Maghrib, lhèe. Isya, peuet. Laksanakan paléng tadeng kiban cara peubuet. Bèk diateng lé, pakon jeuet dua rakaat gurèe. Gurèe, dua rakaat tu bah, masa sigaga ada peubuet sai tengah aja. Nyan bèk sampai mumang meunan. Nyang ka jeulaih, hana payah tanyong lé. Bunoe na beurah tabloe leumo inong saboh. Tabloe ju leumo inong saboh. Juga that jai keuteumé meuhana deh. Pat tamita bulèe, bulèe nyan teungku beulagèe kunèng ie meuh. Jak mita masa saboh nyan hana meurumpok. Akhirnya kembali cerita kepada Maisha. Ban kareh Maisha keu lé mak, aneuk saleh nyoe. Maisha, halo mak, neuk gata na geukeubah harta di ayah teuh. Peue harta mak? Na leumo, aneuk leumo jih ubit that. Aneuk leumo inong nyoe gata kali mungken ka jeuet tapakèk. Pat mak, kudeh lam glé jeuet tajak. Bak binéh glé. Meuseu bak geutanyoe sinoe umpamanya, yo Nisa glé. Mangkeunan geupeuleuek nyoe na. Mak ék meurumpok, geupeugah lé ayah gata yakin that jeuet meurumpok, meunyoe nyan jak gata. Ya seutôt lé Maisha. Meurumpok mi. Leumo meutuah. Hana plueng. Ya Allah. Iseutôt. Ikheun lé leumo nyan ngon izin Allah Subhanahu Wa Taala. Maisha neuék aju ateueh rueng lôn, jiôh tajak meudapat. Sayang droe jak meudapat. Peue jaweueb lé Maisha? Amak, mak hana gak mana geuh nyan, na peugah geuyue ék. Peugah geuyue cok droe sagai. Nyan galak mi. Eh? Beurangkat ju. Ikheun lé leumo nyan, "Meunyoe seumpat taék Maisha, trok ngon kiamat han tateumé miliki lôn, kareuna gata hana amanah. Tapeubuet nyang hana geuyue." Keubiet sagai. Woe ju. Malam ka seungab, hanjeuet peugah haba lé. Meunyoe jipeugah haba leumo trok nyoe hana teukeurija. Ya kan? Ban tajak bak woe, ya kan? Rencana keuneuk aksi, ya. Kita nyang peue rencana? Nyang keuneuk parang-parang meunyeurok na kuabé ke? Si tamong lawa mau beutipa. Pakon na teujadi meunan? Bukan acara nyan ka. Pakon saboh leumo rayeuk ni? Leumo rayeuk. Leumo agam nyang tapeubloe na sekitar 18 juta. Dihue lé aneuk tanyoe, ima bak taloe, ya ikat di lampu soe je ya peumeureuk. Lampu. Anak kecil. Peue carông that aneuk tanyoe? Ka. Peue cit? Memang binatang itu dibikin oleh Allah Subhanahu Wa Taala tunduk kepada manusia demi kemaslahatan udép manusia nyang dum Allah sayang keu geutanyoe. Cit awaknyan geupeutundok keu geutanyoe. Meunyoe hana geupeutundok, ben dan leumo. Ihue lé aneuk miet, glah lé asli. Isinoe dihue miet. Peue neugeudeh lom? Itu simpang cebri kena cok manyét. Dia over keudeh. Tapi peukah na teujadi, memang Allah bikin demikian. Beukawoe-woe laju nunggu. Trok rumoh, "Mak, na lôn neuk." "Peue Maisha?" "Ka lôn puwoe leumo, Mak." Beukeulon lagak that. "Ho tamé leumo nyoe?" "Neuk, tapeubloe." Tapeubloe mantong manjeuet keu modal udép gata neuk keu pangkai. "Man padum tapeubloe, Mak?" "3 dinar." Tapeubloe 3 dinar, meuseu na leubeh atau kureueng tawaran, tawoe rumoh tapeugah bak lôn. Gét, Mak. Imé trok peukan. Trok keudeh u peukan, trok ureueng tuha sidroe jak bloe leumo nyan. "Assalamualaikum, aneuk agam." "Waalaikumsalam warahmatullah." "Kiban Abuya?" Hana geuturi kan? "Peue tapeubloe leumo gata nyoe?" "Lôn peubloe, Abuya." "Padum yum?" "3 dinar." "Hai, lôn bloe 6 dinar." Bèk peugah-peugah bak mak gata. Jeuet. Bèk meunan, Abuya. Mak hana peugah meunan. Meunyoe leubeh, geuyue peugah bak nyan. Kiban, Abuya. Jeuet nambôh na aneuk Maisha. Iwoe rumoh jak peugah, "Mak, 6 dinar geulakèe." Meunyoe mak lagèe nyoe, "Bangai, kon kajok aju." Hana peue kata nyan, cit bangai pulo. Lhèe tapi nam geulakèe han kajok. Tapi mak Maisha hana meunan. "Mak, 6 dinar geulakèe." "Kiban, Mak?" "Gisa na, peugah ka jeuet. Enteuk meunyoe na perubahan lom tapeugah bak mak." "Gét, Mak." Gisa aju. "Abuya, ka geubi lé mak 6 dinar." "Lôn bloe leumo gata 12 dinar, bèk peugah bak mak." Ka 12 lom. "Han jeuet Abuya, walaupun ka 12 dinar, lôn bèk peugah bak mak." Iwoe lom jak peugah. "Mak, 12 dinar geulakèe." Seuôt mak, nyan keu ureueng nyan. Soe jih mak? Nyan malaikat nyang dua. Malaikat geukirém lé Allah geujak ujoe aneuk lôn, boh até. Gisa Maisha, saleuem mak peugah bak ureueng tuha nyan. Man tatanyong teuka bak ureueng tuha nyoe, leumo nyoe jeuet peubloe peue han, nyan tatanyong. Gisa lé Maisha keudeh. "Abuya, peue na ka jeuet bloe, ka jeuet bi?" "Kon Abuya, peue cit saleuem mak keudroe." Geutanyong lé mak lôn, leumo nyoe jeuet peubloe peue han. Meunoe, duek, duek. Meunoe. Telah terjadi pembunuhan di kalangan, di tengah-tengah Bani Israel. Hana meusoe po, tueng inoe hana meusoe ureueng po. Jawabannya, bak leumo gata. Han jeuet peubloe leumo nyoe, kecuali dengan harga sejumlah emas beututôp kulét leumo gata. Meuhai that. Beututôp kulét leumo gata, dum bak nyan yum nyan. Ka geuh buah, teurimong geunaséh. Gét, lôn tuan lakée di. Assalamualaikum. Nasib ka geuh, malaikat kirém. Malaikat geuutus lé Allah di ujoe manyak nyoe. Na aneuk manyak laén tiga geuujoe lé Saidina Umar. Nyak, le that kaméng gata. Nyoe. Teupo ata gob. Tapi saboh keu lôn, hanjeuet ata gob. Lôn bloe, meukeupui dan leumo. Oh kaméng, ilôn keuneuk cok ié susu, lôn keuneuk peurah susu, lôn keuneuk jieb. Hanjeuet ata ureueng po. Saya takut majikan saya. Hana ikalon aneuk hai, nyang kaméng le that, igata kana péng eunteuk. Kaméng mantong le hana iteupeue lé ureueng po, igata péng kana. Hana soe kalon dua teusegai sinoe. Diék darah bak muka aneuk manyak nyoe. Hai ureueng tuha hai. Aina Allah? Allah itu di mana? Itu yang lihat manyak. Droen dua ngon lôn sinoe, tapi Allah itu di mana? Teuduek Saidina Umar. Geuklik. Pakon geuklik, "Ya Allah, aneuk manyak mirah mantong that yö keudroe. Bagaimana nasib Umar, ya Tuhanku?" Beliau selalu banding-bandingkan ketaatan orang lain. Nyang meunan Saidina Umar yö keu Allah luar biasa. Padahai geuaté sagai manyak. Bahagia até geuh nyang bahwa rakyat geuh nyang gét. Rakyat Saidina Umar. Meunoe hati meureubagian. Maka pemimpin lam donya geubri sesuai ngon rakyat. Meunyoe geuyoe tanyong rakyat, geuyoe. Tanyong biar jelas. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Keumbali keu haba bunoe mangat abéh mi. Maka troklah ureueng jak bloe leumo Aisyah. Geupeugah teuk yum, beuna yum, beuna meuh, beututôp kulét leumo. Ka hana péng, buka meungieng-ngieng ngon pat tacok meuh. Beuyawoe. Yawoe teuk, ya lapor bak Nabi Musa. "Musa, kana leumo." Ha, na ka lheueh tabloe. Hai tabloe Musa meuhai that. Padum yum, beuna meuh beututôp kulét leumo. Gisa tapeugah keu jadeh, jeuet lôn tuan bantu meuh keu lé Nabi Musa. Jadeh lah bloe leumo meuh. Cok leumo puwoe, peugah lé Nabi Musa, "Sie." Lé sie ka maté leumo, ka lheueh tasie, koh iku. Ci koh iku. Nyan, kaum murok nyoe, sie lé, baru koh iku. Kon awai koh iku dudoe sie. Nyang geukoh iku dayong mana di Banjara. Nyang geulom maté takoh iku, kon jrai binatang, hana ibat rai. Sie deh, ka hana lé, ka abéh nyawa, ha, koh iku. Lé koh iku, cok iku ikat tu bak soe, bak amil, amil nyang ipoh wéh keudeh, cerita mah. Nyang geulom seumiyueb nyan, geulom soe rumpok. Ikat tu bak tuboh amil. Nyan iku leumo nyan. Maka dengan izin Allah Subhanahu wa Taala, teuduek amil, ka udeb. Lé Bani Israel nyang, "Amir, soe poh gata?" Geujaweueb lé Amir, "Nyang poh lôn aneuk keumuen lôn dua droe. Dia butuh harta. Ipreh lôn treb that maté, maka ipeubagah maté lôn cok harta." Dari jameun ka teungku nyang poh-poh wali cok harta. Jadi ureueng syiek bak meutuah ayah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, akhirnya ban ka meusoe, ploh basot taloe leumo, oh, iku leumo bunoe, kembali meninggal dunia, Amir. Seumiyueb, maka nyang poh Amir bunoe, nyang poh Pak Cik i bunoe, kisas, huköm maté, karena nyawa meugantoe nyawa. Di dalam Islam lagèe nyan, geulinyueng ngon geulinyueng, jaroe ngon jaroe, igoe ngon igoe, mata ngon mata. Meuseu tapeugadôh geulinyueng gob, nyan huköman jih gadôh geulinyueng dayong. Tateupuek gob sigoe, wajéb jiteupuek dayong sigoe, nyan barô lheueh nyan tobat. Mam wajéb meunan, wajéb na. Meunyoe tapeumeu'ah, itu leubeh baik lé ureueng nyan. Ureueng nyang teuzalimi, dia mau memaafkan tu lebih baik. Tetapi meunyoe geutuntut, ilôn barô lôn peumeu'ah droeneuh, meu'ah teutap lôn peumeu'ah, tapi neutreun kutampa droe sigoe. Wajéb treun, nyoe keuh dosa manusia. That jai meusangkot teungoh di akhirat gara-gara dosa sesama manusia. Pernah taupat gob, tailanya sampai rugoe gob, datang minta maaf. Lôn pernah lagèe-lagèe. Malèe teuh, cukup malèe di akhirat. Bèk som bak manusia, leumah bak Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, akhirnya, meuh bunoe mi, ya. Ha, kan? Akhir jih, geupisien leumo bunoe, lam kulét leumo rot bagian dalam, asoe jih mi, nyang keulileng mantong nyan, nyang mandum-mandum meuh geukeubah lé Allah Subhanahu wa Taala. Akhirnya, meuh bunoe lé Nabi Musa geuseurahkan keupada Maisha, aneuk nyang saleh, nyang meurupakan anugerah Allah Subhanahu wa Taala, aneuk nyang jujur dan amanah sekali. Dari niet geupeurayeuk, geupeuleueh, geupeuhayeue lé Allah, reundah martabat, geupeutinggi, geupeumanyang lé Allah. Meunan cit ureueng-ureueng meuileumèe yang mengamalkan ilmunya, maka dia akan ditinggikan derajat oleh Allah beberapa derajat. Kata-kata berapa, bilangan tak tertentu. Dimna geubalah lé Allah. Wallah, demi Allah, dengan kekuasaan-Nya, Allah yang berhak menentukan tingkat derajat hamba neuh. Oh na geupeumanyang lé Allah Taala, nyoe hai tahingga lé geutanyoe teungku. Ya, meunan. Mudah-mudahan droeneuh nyoe, lôn tuan mandum geutanyoe, beugeupumulia lé Allah di akhirat, beuneupeuidhin lé Allah Taala tuboh tanyoe nyoe menghuni syurga Allah Subhanahu wa Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu wa lakasy syukru wa lakal mulku kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma stajib du'ana fasyfi mardana warham amwatana. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya mutawwilal umur, طول عمورنا وأصلح أجسادنا ونور قلوبنا وثبت إيماننا وأحسن أعمالنا ووسع أرزاقنا وإلى الخير قربنا وعن الشر أبعدنا واقض حوائجنا في الدين والدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب ولوالدينا ولأستاذنا ولمشايخنا ولمعلمنا ولأهل بيتنا ولمن حضرنا ولمن غاب عنا، لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحانك يا الله عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة ورحمة الله. بسم الله. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله يا محمد يا حبيبي، neupreh kamoe bak ulèe titi. Titi halôh lagi tajam, bèk meusireuet tapagaki. Allah. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. الله يا محمد يا حبيبي، neupreh kamoe bak ulèe titi. Disinan neupreh, oh ya Muhammad. Uroe kiamat syafaat neubri Allah. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Demikian dakwah Islamiyah dalam rangka Maulid Nabi yang mulia. Dapat lôn tuan sampaikan, mudah-mudahan berkenan, bermanfaat untuk geutanyoe bandum. Pana salah dan silap, karut dan cupa gasa lôn tuan kepada Allah, lôn tuan lakée ampôn kepada gurée, kepada bapak ibu sekalian pendengar dakwah malam nyoe, lôn tuan lakée maaf, beri tanda maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, alhamdulillah, kepada Al-Mukarram yang telah menyampaikan nasihatnya kepada kita semua. Semoga apa yang telah disampaikan oleh beliau dapat kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Hadirin.